على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم. ربنا we, mwishiziwe moni, we karibu no wandru wahumeyao, we karimu wahe ziumbe zahaho, we hujibu ze dua wahuombao. La. Warumwa marenda na iha uaswi, mindru ntsini na toba ngarimeyao, masikini kamali bila ujizi, karina amali ndjema rirendao. La. Rihujiliya na windji wa madhambi, rishekheni meli ripashiyao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. فإذا أمنتم فاذكروا الله، فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا، ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن. فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم. وللمطلقات حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. إن الله لذو فضل على الناس. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له، فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Romba Mungu ike izo rafanya Mungu akubali. Na ne zabaki Mungu arishindize, rizifanye ha wema, insha Allah. Eka inda ndo kaya, Ramadhani tsi nge sawa pvaha. Taona zile radio amba ka. Fikiriya ka ukana mapesa compte, 10 000 euros. Sha pvapvo yatiya nga promotion ya uka ina 10 000 euros, ngengeziwao 5 000 euros. Yo mifano ripvirao, hazila thawabu zindji ka wandru zihundro mwezi wa Ramadhani hanu mwezi wa magana. Sha usidjuwaze ka pvale compte yaho ila tsena, eka isa itimu, asamba 50 000 euros. Ala kulli hali, ngapvo ndrongoo mbili kwa lazima ndzima yuparisa. Ima yendjeze djumwa pvala, hau ipvunguze ntsi djumwa pvala. Sha hari kena udjo ukiri. Ena ima ngo swali, ima ngo fungo, ima ngo fanyo ndjema. Sha kena ukiri utsoka dja ubu hari basi. Yapvo tsungo iho djo kaenda fima pvanu. Bimaana, ya Ramadhani ihisa, au nga marengo mendji, na mikontsi mindji, na wandru wa pewu wendji, wa ulindao kakadjawa na ntsuzi ndjira dore nda zili ya mbi ikao ndo rakozifanya. Yapvo, iyaka wa iyahum, djitahadhari nafsi yaho. Wende ulo na konti djo kangamia, wende ulo na mapesa djo kapotea, eka tsina hata. Ila jahannama. Kweli ngena kofia ndjema nawe na kambia via zo, sha tsi mwanadamu. Katsina zila huluka, katsina zila twabia no ishi no wandru. Na randzi ya tsoni zo kaza uzinika mndru ulo karibu naye. Ono mushkili uliyo. Anu mndru kana twabia ndjema nge azinika mndru. Zina hali yaka urongoa amba faqidu shay'i la yu'tihi. Haina mndru tsina ndrongoo, yeka zinika mndru. Kuna udjo unika mndru twabia ndjema na pvo kutsinizo. Wange Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aridjaaliya, arombo Mungu ikere ndendo, mana rilauza rifanye ze jitihadi, hata djeri wasuli pvanu. Apvo izo djo omba, ze ntsihu zinu, zabaki za mwiso, mndru alauze ajitahidi, he kiasi adjoshinda, yawanene nafsi. Wana ndrongoo tsa wala watiti watiti, washamfu, wapvungufu, wontsi pia ngwao, watsidjamini la mndru etsu mkamili, sha mndru astahamili. Na ngwadjo udja. Mana pvanu uminya wa Mwenyezi Mungu waumbu. Orengeza wa Mwenyezi Mungu waumbu. Yapvo wewe ndo omba Mwenyezi Mungu, yanike kaulu thabiti, insha Allah Taala, ridjo hendana. Andja harumwa tafsiri za sanga tudonga leo so. Qala Taala, hamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, "Hafidhu ala salawati", na mbame, mtukuze ze swala ikao ndo Mwenyezi Mungu yamnikanizo, mdo ziswali ndo, eze nyakati zazo, ye masharti yahazo, heze ndrongoo ikao lazima zikamilie nge ifanyiwe swala. Swalatul wusta, ame swala ya laasiri, nde swala ilo buhari, swala nyi tukufu kabisa kabisa. Swalatul wusta, nde swala ya laasiri, ilo buhari mweze swala izo. Iyo ikaushuhudiziwa baada yo swala nkuu, tsena ilo buhari. Baadhwi ya wanazioni wakhalifiana, eri pvenda pvi iyo asubuhi ya, she kaulu swahihi inda al-ulama, ndo kaini. Awo ndo mana ika lazimu mndru yadjuwe. Wanu ilmu za uko iwona, wena mndru ula shio sha juzu 10, na pvale ze ndrongoo za mana zila nkade mbili tu. Yo la pia msodjadja. Alamani ya huma, tsona faida hata. Apvo nge humdutsa hata wasuleshe maswafi. Nge andzo wakati. Andzo jitihadi. Yandzo tsena eka mndru nge harumwa mihono mirahafu. Kawingu djo hamba dja, we hamba dja. Katelo Nairobi, basi pvaka mze wa hatru. Aparwa na mndru azunguha, mndru anikwa mapesa, halafu hende djantsi bado zunguha. Halafu halawa wahindi na mndru atsoela, udenda zunguha, ngodjo ela kauzunguha. Ewa zunguha, nde wanika irizi. Eni sa zunguha mndru tso mnika irizi. Epvale irizi nde akana mswahafu, yo pvo nkade. Na mtsu nupo shoni. Kwa mwandzo wake mwalimu no kadjasoma. Yeo ufa, mswahafu wayo baki juzu mbili wa nusu. Sha mtsu djezo kwa mundru usoni mwa Mungu ndazile. Katsi ndrongoo ndzo kayi. Yo pvo nkade, au bera, aifanya hirizi. Ama baka zinu, insha Allah Taala, mtsulu. Oui, izo zimundrwa piège ya paro hudja. She piège izo kama karama, ndiho huiwona ilo. Anga wona ngokozo pvira bahati. Waka mze ika wandru wa mwono. Wahindi, she karamba Wahindi, tsi nde lugha ya inu ya hunu mwirumiao. Yo nde ya hula. Hunu mwamba Wahindi, Warabu, hula ramba Mhindi, Mhindi wa kweli. Hunu wandru wahala ndrabo, ama lazima waensha ndrabo. Ah oui. Ngwazikontsiyo, ngwazilalao, ngwazipvishiyao, akona kuvuka. Lazima wabaki harumwa ze ndrabo izo. Sha ila kawamba Mhindi, wala Inde, au Pakistan, au Bangladesh, wende Mhindi. Mwarabu, lezo paro Mwarabu. Halas, ndo noko zisiza. Halafu na mze, wapvili Wahindi. Na Mhindi eka undru bahati nge ka mwalimu wayo, mndru undra faida swafi. Mana eka wena akili, hata we kuruma shiyo, wala we kuruma nda, no. Ndo tsoredjeze zahahe tu. Yo djamba ka mi na tabu, mana ndo ngwanihusudiyo, mana siruma mapesa mendji, mana mi, wanangu kwatsa kusoma. Wawe ka ngoshindo mndru soma waka izo kweli, wanu ngohusudiyo, apvo ngo wanangu utabi. Ehe, tsiwambia ra wadja nambia. Tsiwambia ra nenda. Yaani, nguthibitisho zila ze yeye kapange handani. Amba, wala tsiwambia ka ndo zodjiri. Basi, au nike haki ya wendza. Apvo kudja vumo bo mndru. Kuna bwashiyo. Ngotso répéter zila hamba tu. Amna matsi usudiyo, kadhalika ka mndru ndjo hala. Ya wandru, Mwenyezi Mungu hawaumba wotso halambi. Ehe, pvanu karma soma. Tsiwambia, waka mndru kokana mndru wendji ni, basi aunike haki ya udjue. Umuhimu, wala mwinda pvira, halafu pvwa mwona ne kofia amba ka. Ngasi pvadzima hata kandja paro za. Ngo nodje ka urombe Mwenyezi Mungu. Mba inshallah. Namdje mawu. Baki pvala hata. Entsu ya pvili wadja, halafu mndru mshe hamwambia ka wala Wahindi wambia tsa, hamba, "Inna lillahi." Namdjo ka wafanya. Ntsina zo wafanya. Hamba sha wendo wambia pvatsu. Hamba na mimi, yena mwanga loko nzi yapvo baraza niwe kamwe tsi ngudjo hundra ntsi dawe yonere. Lazima, lazima, la bala tawa hundru bwe. Ile bwe lipare, ha? Ba bismillah, bismillah. Balinda lilabwe. Ndjala le masiku ya djana dumo tsombele bweli. Matronsi mumta ba insha Allah. Mungu ngudjo mbani mwana. Sha le konsi mumta. Hadja hundru kweli wana wararu. Aidji nda, eni sa hundra mwana etsombeya eti. Be wala jirani, ngazi ya kabavuni, aono kesha huza woyi, pvamwe shini huze. Yende liko kasisi, ngoni ze twabia za hatru ndziro, eka wono mndru alola mzungu, pvango tsandza mzungu, hau ngwandzo ola mzungu hahe. Na pvala kudja paro wafikiri, she maneza weza kile zangu tso kirindi. Eka lola Mhindi nde heli iyo. Eka lola Mbrazil nde heli iyo. Ah, si kadjufanya ndrongo ba ngarandzao. She si andza ridunge ba fulani afanya zikiri. Pvatsina angalie bahati ya fulani, bahati ya fulani kazotsi zawa. Khalas. Watoto ngwendao Komori no dja hunu enda mahala hundru ati, eka ngotenda fanya ndrongo zidjisa, wauza utukuze ntsi yaya, ama ndo waho mpira unde ndini. Zontsi pia, eze ntsi pia. Na ziri dja Maroko dja, uzade. Bwe mwana ya hundra. Sisi mndru uzisa, yewe la mdahu. Wana zitwabia mbi. Ushafu swafi. Ayi, mndru afanya ndrongo hatukuze ntsi. Na wenga we harumwa entsi, yapvo yetukuza, yapvo amtukuza ni pia. Kutsumwamba ka marahaba, Mungu narehemu mdza, Mungu nawabariki, sha ngwandzo udjuma lala. Halafu nedza, nikawambia mala, ikawe, yende ila hadisi, iparo dja mwandini. Ah, zinzi la huko no. Na umndru ka kala mwandza sena Abubakar. Yeka ma. Nako swali, amando. Sasa, nze na mtrume akatsi nene maswali mabasi. Hauzisa mtrume, amba ndio mwandzo ndio. Amba mana hapo nazileka ya Rasulullah. Eba ni mkomo mwandzo swafi ndi. Mtrume mwambia ka Aisha ni mtru. Ama ambia mwambia wanaume, amba Abu, amba ba. Hazidi mali wona, karenga kazi ya bana. Hazidi ufa mfiyo mndru. Kweka swanga, mndru asife, asifana mbaba hata, kamwandziwa. Katsuja kulenge. Ewa no riziki yehidja, bahati, na ajali zo sawa. Mndru tsu angulie mbaba ya hadja. Hadja mwana mkomori, afanya ndrongo fulani, afanya ndrongo. Hatukuze entsi. Na pvanu ndo lazima ndo wadjuwe ndo ka pvanu haina mndru hamwasifiya. Izo ndizo George Washington yakauzama. Na wata entsi Islamu, o Marekani. Amba pvanu eni yazalwa ngena deni. Edeni yahe ndayi, natsange ndjema harumwa entsi yahahe. Ilo kafiri. Pvanu akili yore mwana mndru maisha kafiri. Haina mndru yazalwa harumwa ntsi. Natsange ze ndjema entsi yahe yotsonga itukuhe. Khalas. Natsange. Basi wanu weka wafanya madalana wale, uwa na mkondo zatse we. Ah, masha kwa yundane. Sasa sisi wale. Shema na kwende mdamu. Hama nga ukozela mahala fulani kutsu zandza. Mina mwa zinani zema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwe wafikiri wa. Ashindani Haruna Rashid, Haruna Rashid adokana, akana akili sana. Shapa rushindo no wajufumu. Yeye ni mdziro ula, halafu eka mwandza djidjuwa zishe ze tabu za imarayi ya, yendo prison, enda do angalia la jukumu, ena mna wadjiwambao na indini. Ensula enda hele la mdjufumu, la mdjufumu andi soremo wananyahula no, sesa. Halafu Haruna Rashid amdumbulie matso, yala mdjufumu ba yamdumbulie matso. Amba mimi, randzi tu yo kadjendo prison tsena. Mi nifanya zinu nifanyao ndo amba tsidjuha mo. Yeba weka ushanga hizo nifanyao ngodjo paro mndru ndo. Haruna ba. Inde daraja na honda mdjo tsimbizwa nyo tu. Amba mimi eka tsizifanya ndo ngodjo amba ula djuha mo. Eka we ushanga ha mi ndo ngodjo amba we mndru. Haruna Rashid aredjee hele dingo, amba randzi le kange upvira hunu. Eka le wamtsimbizwa ni walufumu. Awa pvanu nkaze pvanu. Basi kwezi. Eka kheri yidja mndru tso yankulia. Mwenyezi Mungu narinike ze kheri. Nafunga pvese dua. Yaani kangwa swali. Awela, dua zo zindji. Sha ngombiwa, اللهم أعز الإسلام. Ngofikiri zi Islamu wanga. Hau ndo pvina ndo. Pvale sa ukombe ze dua, ngawe sababu yo wankuliwa zila dua. Labda sa ukomba pvaho, pvainga pvo mndru mndru adjibu ombo ila dua. Eka mdji, ya mdji, eka yantsi, yantsi. Tsi ndo la umkusudia mwandzao. No, no, no. Mwenyezi Mungu djo iwe opvanu yandzao. Sha na undrie pvahe mndru, endo andza ankulie ndjema, halafu esa ila, adja undane ne bahati iyo. Insha Allah Taala. Pvayi ndjema eka ngaziombwao, mndru tsoomba, ondze. Waislamu, hama ndeli mdjuwao, swala wajibu. Inde ndrongo koyo kekosa mndru, mpaka mndru yandjo kaburini. Eza ndrongo pvanu pia zo djo fanyiha. Yo djo unda solution. Shahada, mpaka ndawe wawe. Swala, ana shahada ngudundiyo. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Ndiye leza randzi yale ka sisi Maislamu. Ngwari beba hati iyo, baada rizalwa ni wandru wayamba, apvo sisi automatiquement ngasi harumwa iyo. Baada eka mndru haroha, mana ndo ko nyangu swafi. Kalima la shahada, ngadjo lonesewa. Nyangu swafi. Uka kafiri yo nyangu swafi. Izo ahkamu djeli kweka mndru ngwandzo ndje mndroni, iyo nyangu swafi. Pvanu ndziro ndo ndja mbepvoni, sho ndja mndroni, iyo nyangu swafi. حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. Embepvo yinu izingiziwa na ndrongo ndziro mpaka uzitowe zila randzi, ndo ndo shina undja harumwa embepvo. Ama eka ndo mndru ya matamani tu. Ropvo ndze apvapva, wadjize sandwich, udo hula, na sosisi, urudi uke na midumu ya mvinyo, udo, yo nyangu. Tsi amanda sira kansira zo utasi mnda zo na tso do zila, yo Naam. Wazade walo munu wontsi pia bila ngwamba awe mdrumshe wangu. Intsi ya kindenge, intsi djau, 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 djau. Kutsandza ufanye izo, pvahe nkandu utawaze dju wandru wadji, ngapvo kawo ika ngwandzo ende wafanye zina, wo pvahe nkandu utawaze, ambie mdrumshe kamwe ndo karuma kadhwali. Wala kadhwali zila zina. Yapvo uwo tsi hama mndru yatsondi yatowe fanya zina, mana warenge dini, haibiani. Tsena ikaza na udhu. Apva udhu ndo ndafanya zina. Eka mndru ashindwa ne nafsi mndru fanyao, sha mndru kabla ipva mandambo tsena. Na ulaliha wandru, na mdje mnipare kangari mwendao. Ila kipvange mndru uka Mungu ndo harumwa zembi. Hawe mtso rende harumwa ila kadhwali, mtso rende harumwa zila ndi. Na malango ndo harumwa twabiya mbi. Idhan leo, eka leo nafsi ya mwanadamu, imshindi ya mndru. Enda afanya zina, afanya mazo, afanya dja, wa mwanadamu. Ikao yopotea. Sha ngapvanga so mwezi, wotubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. قل يا عبادي الذين أسرفوا على، لا تقنطوا من رحمة الله. Miongoni mwa le kosa kuu la mwanadamu, we atsodjuwa ndrongo nde kasubutu amba zinu Mungu kana unsamihi. Haina ndrongo pia Mungu yadjo usamihi. Pia. Yapvo fanya le kume la mwiso linu, utreni ya uka pia Mwenyezi Mungu ngudjo usamihi. Badi ze haki zaho wandru mndru dunia. Ila kofia wakana wene mwananyo baada yo disa, wamba kutsudjo malaili, yona bana ngiyo poshoni haho. Ah, ndetezi. Mungu yeka samihi ze haki zaho wandru, Mungu mtukufu. Miongoni mwa uadilifu wa kiislamu nde heli iyo. Kapvatsi mndru yadjo baki na nkandu unu, nge Mungu samihi. Masterenzo djano nde kofia yaho bo idjisa undru sene ndzangu. Ba mdje na name ربنا تقبل منا. Onda hu. No, no. Ila fulani na mlibe. Yapvo eka enda hata usongea kutsudjuwa zofanya. Mndru apare makofi, mndru alafasa na mala adjo ikaza hata Kongo enshi mdji mdzima neno leyeniwa. Ndauzisa mndru, pvahe mwidzana yamwamba ka, yuze urenge mapesa. Wewe la hibamba wo dhwalimu wo katsirenge hindru kashiyanifayi. Tsiditse na mwendo na uze. Wanisho na koza tsine mapesa, nde kofia tsika uyandza. Hama nge tsano ngofanya. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Ende mana Mtrume alayhi salatu wassalam, hamba ka, ngandzo mwana Adam yakena ikhlas na ithbati ya djo yafanya, ne namna yadjipangao hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamsaidiye yafanye ndjema zindji, yaka Mungu amna. Sha ndiyo montsi, naridjitahidi kwezi, kwezi. Ela ye contraire ya mbaba. Omwe naripatse ndjema zindji, omwezi mtukufu unu. Eka mndru baada Ramadhani ndo renda naye sha ngena horedjeyi, ke konti yaho ngiyo na des millions et des millions, des milliards, yapvo erenga 50 euros na indi, inshallah, kudali ngona horedjeyi. Sha itsike kutsina hata hula, na pvo ngupatso mbi, halafu idje honde da. Rimwesa ni Mungu, naomba Mungu, Mungu amsaidieni, insha Allah taala. Basi, nde swala ya lasi. Balanga wadidi ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam amba uka, haina mndru ya huza hindru, baada al-asri, na yalapva ke shindru sho shema, ika he shindru shundri hashi, Mwenyezi Mungu yeka msamihi mndru. Mana pvo laaswiri, yapvo mndru katsina hoenda tsena, pvo litso. Mndru kanada. Na haina mndru yahuza hindru sha ola, muna samihi, wadingo ko shindru ni maskini. Roha ize mfi, roha ize nyama. Pvo laaswiri, ngwendo, ema na endo pvo laaswiri ndi. Ende ula pvala, pvaye ola muliza, katsina pvo redjeyi tsena, nge endo pvo tasa. Pvaye unda shinsha minia, adjo enda hundru hadje. Ngano iparo heshi, amungo hadayo wandru, na izo ndrongo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeka samihi, harumwa ze ndrongo izo. Warandjiyo mpvo wona tsopvila mpande mbili, ka ndrongo mbili ni shamfu swafi, wasilamu zilaani. Mtrume hamba uka, mndru kadora mbiyo yo ndjo shindoni pvo tasi. Mana ngorengwe madjapizo yalo mula piya. Na wo ndo wakati wandru wako handza kanenda pvangu tsodjo kubale mbe mwe mdjo mwambiye. Tsi wakati mwe mhandza. Wala mndru kalo ho moro ho shindoni, mana shindoni wana ndrongo zindji, ngapvo yandza hule hindru, yatso shindo shula hebe, ngapvo dja, ngapvo dja. Ngurengwe ze husuda zila piya. Sabu emfi ila, sabu enyama ila, sabu edjawe, edjawe. Ngapvo wandru zindru zindji hula, ngapvo tsi ngo baki husuda ya zila zindru zindru djao, utsodjo shindo zula. Fattaqullaha, na mdje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahisi tsi ndi utsonge ajali. Manga kuna ngozi nyondo tsi ngo djitsonge mabaya. Rizamba mbapvi ula. Ula hatru, wana wado mba dua, ntsugele wamba ndopvi, tsi kadja pare wana harumwa ziyo, sha baada zondje martsodaza. Hari swadaka siri. Swadaka siri, ngo dua sana neza masiku. Urwa mkate, wapvihwa ndo, wapva mwando, na zire yewo, na dja, upve ho msirini. Kutsandza mndru yahuone. Montsi ngapvo ndo mndru ado tsundo, ando kawa tunga, kadja mndru, wa ushirwa, ama mndru ye bahindu, wandjo hatru mkate. Ili tsidjuliane kaida ufulani, da ufulani. Hali rakana izo, wazee watru wakanizo, mwone ili raka, rika wema. Basi, eswadaka ila, eheli yehantsiwa, ndo ka eyatrende ndo msirini, waswali asubuhi, haina mndru pvala yepvo mbapvi, hali. Ingapvo ni ya mama ndiyo. Inge tsi ngo djenda, wandru waswali asubuhi djamaa ukando walao. Eza mazika uha, pvadja mabi. Heni enda hundra ula, wala basi. Asa hundru karamu ya mfumo. Basi. Shena tijasa imbindi. Efaida ko hundra mbi, ngondo aza wana waye, hakana mdrumshe mwi, hakana mbeu mbi, hadoni hanayi. Zila piya zila haki za wandru. Mana Amina ya wadja waswali asubuhi pvala. Watsingo yereza ula mkate wadjo kangu pvala no kwadja ula. Amina. Na pvala mndru mdzima aurenge hata wahendzahe. Halafu mndru wapatsa mi ngwandzo hundre ndrongo ndjema ndi. Swadaka, ikhwani, ila ya mndru ulona. Halafu eka mndru ulona ngena, ye unike mwananya utsina. Ne mwananya utsina, ye urenge ila swadaka, adjo rumie, idjo msitiri pvanu fulani. Pvanu pvalo pvadziro na pvanu. Eka wewe ngawena, wende urenge ila swadaka, na apvo ngawena, yangu profite urumeza ho wandru. Yo haramu. Mana pvo ziya mwananyaho utsina hata, baba wanyu adjo kashinda hundre mariziki ya. Na iyo, subhanallah, hata unula isa ndi sorende. Ya wa mze Said Sole ado paro collège. Engu djo harumwa tafsiri, wi, hata Firauna na makafiri wadja, mana collège ya tsodjo djenda. Wala adingo djipaswe zitswa. Lo collège avumbulwa no mzungu, wi, lazima adje. Umweka dja paro wana na Mungu, akana zaya kafanya, tukadja ka Islamu. Basi hadja hafanya hata wananya. Alo harumwa elimu yayo, tsi mbeze mbi na dja, sha wende kwatumu mapesa. Sababu udjuwa kabla harumwa mapesa latolwa walo, ngapvo mndru hawo zihwi za wandru, walona mapesa, sha ngwa profite wenda wela za bure ula. Wandru matajiri. Hata tsono mdzima mbaka, eka ngamwandzo mimi mdjo mtia niho. Mdena mwera, na wandru matajiri. Mimi liende ndo kandema, kaka hizi basi. Halafu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadja pango wandru wao. Heze natija zao hizo. Eka urenge haki ya mndru, wala yo haramu. Keli Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Mtrume sallallahu alaihi wasallam paro hamba, pvadja ndzaya swafi. Halafu Mtrume, pvadodja wandru. Angalia ile maswahaba wakaya. Ile maswahaba wakaya, wala maswahaba wendji ze Abi Huraira ze, Suhaibu Rumi ze, Salman al-Farisi, wana mtsawa wadjeni, wone wavumbua waundo wadjeni, wotsi ndo, wotsi wa Maka hata. Basi wala mpaka walinde mndru, ya wapve mbayi mndru ndo wadjo hula. Sha kapvadjaka twabia uka mndru adora hodi ambe ndjala. Basi. Halafu, baada Abi Huraira paro fanya mbapvi le djendzo ilo. Aona Abubakar, amwambia, "Kaifa la ilaha, Kurani?" Abubakar katsina zina, "Illa alladhina amanu wa amilu salihati." Hadja aona Omar amtsahani, ndo hadja amwambia, hata watimu wontsi pia. Aona Mtrume, wendo djuwa Mtrume atsuhandisa ufumbari. Amba Abi Huraira, memdjuzo wandzao. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا. Wandzo eke Mngu walipvo ndo wasaidie wandru, hamba ndunge na no. Amdjuzo wandzao, wandzo mba ndule, ndunge. Enda. Asa Abi Huraira maskini wakote hadisi yo utsesa. Wao ndo paro Ahlu Sufa, ya Ahlu Sufa nda wala wadjeni wadja wasome dini Madina. Basi wala wadjeni wadja wasome dini Madina, wala kwadjaka ulewa mndru itsonde zema za Mngu ikao wafanya. Waswahaba kwafanya jitihadi. Ina picha mbayi ndo arenge. Awanika. Ama ne baadhwi ya midji raishiniyo ka wakati wa shahula kaudja, ushindo arenge. Sha le waka ufarizi wa kihatru wa kikomori. Mndru djo ona mndru mndru hazi ambeshela mndzo. Mndru djo ona mndru mndru hazi amreshe madji na tsi nyame hakuu. Rikana twabia ndjema zindji, zindji, zindji. Zilawa pia taba basi. Muhimu. Sala Abi Huraira baada Mtrume ambalia, eta wendo haya. Kabla hata Mtrume waye katsina ndazi. Tsi ale pvadja mndru ambalia korwa la dziwa. Hadja mwandzize Mtrume ambalia. Ntsi djaniyo le dziwa linu, tsi uvala inu hadia. Nde mana Mtrume hamba, nde swahaba ta Mtrume kadjadjo. Mtrume hamba marahaba. Hapara Abi Huraira, hamba bo Abi Huraira. Ingawa yapvo, hamba mi wana. Hamba enda pare wala wananyu walo pvo msiri dju, ridje rile karamu inu, nele dziwa linu. Abi Huraira selamba ka. Unu tsi ndzifu muri. Emi mndru, ezi ndzando nizo zinu pia. Amparo tsena ni, wanu wadje wanu le dziwa limba nguni baki basi, nke. Sha ambia Mtrume hende. Eba hanu, tawadhu wa nabii, onyenyekevu wa Mtrume. Mtrume hamba ka wono so wandru randzi. Ewa. Tsena. Hanika wala wandru wanu hata watimizi. Mtrume hamba ka Abi Huraira hamba naam, hamba baba ya baki ndami nawe. Ah, hamba izo kweli. Ngenwa. Abi Huraira wono ke akili yahe, eka Mtrume ano, baada ye Mtrume, swallallahu alaihi wasallam, kana uno djindji ngudo ziye bwahari. Apvo nge akili, apvo esho shabaki ngasho kashindji shahahe. Hambia Mtrume ka, ashe, karadhi kozi. Karadhi. Ile shilo ka ubaki yatimizi. Mtrume hamwambia kashe marandzi. Tawadhu wa nabii. Ano hata, ya handzi. Mtrume hamwambia kaindjiza tsena, hamba la ajidu lahu masjid. Ntsona utumbo lilo, ntsona tiyo ilo hambani ya tsende le dziwa lila, na lino djindji. Hamba utsa utoshe, hamba naam, tsitoshe, atsikura. Hamba hewe, ndami nawe basi, hamba atsikura. Sala wa Mtrume akaurenga yame, swallallahu alaihi wasallam. Akhlaqu nabi, ndeze twabia za Mtrume, swallallahu alaihi wasallam. Shahula sho yandziwa, heni ulo na ndzaya ne mwananya, ndo kwandisa pvala, alemba hinu. Sha inu yo djama stay na upvama. Ye wananyuhu walo nawe nao, waliyo. Daima wa abada mwanadamu nadjonese twabia. Ngapvo wandru watsulelo hata. Ngapvo wandru kwe namna walelo wanao, wao nde sababu wadjoko mdjani wa jahannama. Ndo wanao. Mwana ezalwa mndru mlela, amfundise ze ndrongoo pia. Sha ngutso uwa mambuzi tu, mbuzi. Yeka djimuwa, yeka djibani hayi, yeka djifundi, yeka djimtukufu wanaye, yeka dje namna yo enshi. Haizo harende hapvwazo ola mwana, eka nge neno wandru ngutawabisho, eka nge djao nge, harende hapvwazo. Na pvanu wana wanu inu mitsango ya ndjema. Eka hundru mwana, alhamdulillah. Ye wana wangapvi ko mndru amba Mngu na rehemu wa mdzaya. Mngu na rehemu wa mdzaya. Shomva umdzibu. Na yo nge fanyo participation ya dini yaho. Eka ulele adui, amungo tabishe zisilamu wontsi. Angalia maki, mwana mdjo kana midzungu, sha kana akili. Waka mfaume ya duparo Hajjaji bin Yusuf, kamdjawiri. Wakati Mungu, kamwandzo ashule kufu. Entsu ya tawala wiyo atswandiso uyi. Kaundjia Iraki, hondi waka, bafi ni huso pia. Waka mndru wa mdjawiri amba ibatsi kairenge ubosu, amba antswandza wandambo izo ndjuko kufanya, amba ndja bala ndjema hata tsibali ambi ndje mwanasi. Halafu ngawa mndru ya mndru neza mana mbeza barindi. Amba ingo ne mbaba wola kaula ule pvo mlangoni. Wona mbaba criminel wa Hajjaji. Amba tsimwono, some sira. Sayyid Ibn Sayyid Nas, neze tarikh, ziyo za tarikh. Amba soma mbaba tarikh mwono. Betsi wana kaye mtsingo some ntswabili mndru amba inni a'lamu ma la ta'lamun. Na betsi ngi. Basi, anongonwani mndru, amba, ke wone mndru ahimo pvo mlangoni pvala. Amba tsimwono. Zone simba pvo krimu wa Hajjaji ile kaufa. Halafu amba ke mana wanusi zende. Amba wola. Miongoni mwa wandru wadjibiwa pvose na Uthmani ya unawo. Amba nge nifanya hazi sa inu. Amba yenda yi. Amba eka ngarohao baada swali ze djumwa, za mwananyu, waili wamse mihono, no waili wamse mindru, halafu wadjoka urohao unu msihirini, haina mndru yatsomrwa rieshe ifuba tartimu sontsi unu msihirini. No ba. Izo ziviza wandru zeko, atsoka urwa rila djo sankadiwa, sankadiwa tartimu. Hajjaji kele kupanya mzani, no. Asa Hajjaji bin Yusuf aparo na msafara. Leo midzungu tsiwi. Halafu wenda ula msafara. Wenda tondiano, are mwanifu hata, mba na semba pvanu tsatsa. Anjabu. Wandru mna nyumba, ama nyumba za kiatu za swilele. Eka ngadjuwe shele heli raka, mana ngapvo wandru ikaba. Etso amba na. Ndjaparo lala Fumbili, ndjaparo lala Kuri, ndjaparo lala wala. Ntsozala na zitanda tu, la ilaha illallah. Zazungu. Basi, ola Hajjaji bin Yusuf hamwambia ka, wandje ula ndani ya, amba na mkaribu no wandru, ba uno wandru. Ambu wanyu nda, amba nda pvanu, pvapvo pve mafaume. Yandji. Ila mvovo inyao, nga ubambe sehemu, ikao ngaziswe madji, ngazipvudja. Waka. Nyumbani, yombi swafi. Yo paro ne nyumba yangu, nyumba yangu yo ndjema. Na mambo ya kabomfao. Wakati lono uno yatru yo ndjema ne ya haho. Ngaza barende. Amba ngere utowo pvondze utsulowa. Utowo. Wakana kizi. Amba izo kweli si ukatsi. Halafu ono, wafaume wale ni samda swifu lezo mango djonda mapesa. Yo twabiya wafaume. Lani mana ko, harumwa dunia kamili, ra Islamu ra kafiri, kapvatsi ndrongo zidjibizao mfaume, ndo wafaume pia. Pvala tete simba zona mfaume. Wandru wenda wasezi ndo wamwere, yasho mwiso wandru ule mwani ye wamuwa, wamtsanganisha wamuwa. Enda somea ilmu ya heza hayawani kote unda. Hata zinyama, ona, ona, ona itswada. Ndizinyama. Basi, harumwa mitihani ila kaupvira ila pia, Hajjaji bin Yusuf. Aono kangu mnikopesha. Pvale ni pvapvi hamba, msoma na mumnike ziwiya. Waka kaye pvala idwanze. Pvale sa ile djandziro. Wakati ula Hajjaji bin Yusuf Athaqafi. Wamba kapva mndru one zangu. Kemo nzo nuseswa. Yo kemo ndo wakana kini. Ambe era nzi umba uparona inu shidisa mande mbere yangu inu. Nataka. Kaoda ale itso djibwisa iyo, amba naam. Amba imbindi. Amba nde sha shaho isho, enge kudje kana sha udjo tari mwambe, kudje kembe. Isha, shuka yi. Akili, shuka. Eka mndru ngena akili, akili usaidia mndru. Pvanu pvule sheo mbali, mndru ngakaenda. Sho, iyo jihadi ke mndru. Weswahaba wana mtrume kamwando hula, mabalwane madji, kenda tsaha na mawe. Amba ngutsaha mawe hende, ahundre le dzima, ya saha kompani. Henda tsaha madji ya mbe ya huma. Aono ka, kozi nzigongo zontsi na ntsu wala ne. Mtrume amba ka inu, shinu sho sha inyama. Inu kena faida stanji. Sha, ngamrengwe mawe, na inu kerumizwa, mndru karenge nadjisi, yapvangulia nadjisi. Awe limwe palala, mndru karenge nadjisi, yapvangulia nadjisi. Mana riamba we iyo, ike aibu, pvanu mtrume haifanya iyo, ike aibu, wandru wadju, mndru adjasi lenda haiyama. Enge mtrume kadjazamba, swallallahu alaihi wasallam. Zidjo baki duku ne namna iyo. Na iyo, eki mtrume alaihi swalatu wassalam, yo kekili, pvanu mtrume hamewa, ili adjazonesa wandru ze ilmu pia, au nge lazima na iyo tsena, ikaye, amizwa. Basi, swala la asri na mndru dunia, mndru kalapva baada swalati la asri. Yo kandzilwa ninge la mugwa adhuhuri numo. Wakati mba. Hafidhu ala salawati, na mbame ze swala pia. Wa swalati lwusta, shela wakili, wa qumu, na mwime lillahi, usoni mwa Mungu, qanitina, wanyenyekevu, lakini usoni. Fa in khiftum, eka nyinyi ngamleleyao, yanu masala mandru adja mwanga ndo ulwa. Eka ngamleleyao, ngamleleyao wengi. Inde swala, ama nili ramba ka swala, lazima uyiswali ni wanu dukoka. Fa in khiftum, eka ngamleleyao, mwendo mwaswali, ne maadi tsangwa djao, farijalan, na mwende he mingu, au rukbanan, na mdjo djo uswali kampashiya. Sha swala ya mdru yapashiya, yeka sujudiyo pvahanu, na mdjo djo niyo. Upasha farasi, we kusujudiya le lingo, we ushiliya dja basi. Bali munge vunji vunji duba. Ya mwenye. Encore une fois, eka wewe upasha farasi, shevali, au ndeni nyama shontsi djo djo upashiya, she nyama kashisujudiwa le lingo. Mdru ushiliya basi. Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bon. Sha lingo le nyama kalisujudiwa. Basi, voilà. Ndenye mabiti tiyo, hata madjojo wandru wadjo na zinja. Au rukbanan, au ngamwendo he mindu, rukbanan, ngamwendo he mindu. Apvo ngamwendo he mindu, ondru djo udohe, ondru djo udohenda na uno ngaswaliya. Sho wakati uwo, ye kibla ngoitsaho esa ufungao. Ye kibla ngoitsaho esa, ama train, ama TGV, ama avion, ama meli, ngoitsaho ye kibla rayi shombo she djaro. Allahu Akbar. Sha meli ya kamili, ketswenda azida kali nyoso kibla nino ndo uswali. Kino kili, na wanu, somontsi. Nyongo doka utsunduraji. Kadhalika wengi, kwato wengi, wadjo mabwa. Utsimdulazi hata, ye kibla mwitsa, le shombo she djaro zinanga. Eka sisa zito zinanga, apvo sa yo masala ba. Au so ile zombo pia. Farasi. Ngamia, haina shombo, gari, avion, haina shombo pia. Sha pvala wewe, ngwapva ngwandzo départ, ngwangalio pvala pvanu waima, zenshara, ye kibla nda hunu. Allahu Akbar. Aweni pvanu sio pva dingo apvana pvauso, ya masala bado zangu yo swala ni pvanu. Insha Allah Taala, nde adjuwe he namna iyo, kayende namna Usilamu ukorumishiya. She swala, fa in khiftum, eka ngamleleyao, farijalan, mwende mindu, au rukbanan, au eka mpashiya, fa idha amintum, eka mwende ze mbiyo izo na uswali, ino wandru shiliya tu. Wewe hunu ngondo mbiyo, ngondo he mindu, pvatsina mbiyo. Allahu Akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Yaani ngoshiliyo tu, sha kutswenda udo, Kandzu wetsaha ka mpaka sujudi upvondze. Ewa mndru wendo he mindru randzi. Ngeze lata, udjoka wasulu mahalani. Neze nkapvo Mtrume haswali nizo, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtrume haswali nizo, mndru udjo uswali na nkapvo. Amba kana mina, anaziona amba ka, we, ka lazima sisi rentsi pvatru, tsi yola balance, tsi yola ndau. Maima, rikana bwihilo la ima, ima munu, indi ka ima munu, jisi mndru lolo shindera mahiyo, na ngena mapesa, eso djipara ima. Sha mfumbo wa rabo. Sisi unaona utsina ye imamu. Asi, ridja pvala la fora kwa uswali wontsi pia wakati ze nkapvo, mimi tsitowe zangu. La fora swala na mbaka, sisi shanga. Abo mufti nda watowe ze nkapvo zangu. Ndoso wontsi pia uswali, eba wo, hudjuwa ze hadisi mbashe. Msoshela ndrongo ndzima tsono kaka nzito. Ambe ndrongo heshe lende. Siku Mtrume haka uswali, halafu pvo yafunge swala, Jibril hadja mwambe ka almuradi, ze nkapvo zaho izo ngizo na najisi. Wa Mtrume hazitowa, pvo ngutsi kaura ka Jibril kana unshishia, namba ka ngizo na najisi. Tsono kana nipvile ndo ndjo wasuli haraka. Mba? Ango djoka utsungari hangwe pvatru, sema mi ntsudjuwa, mi ntsudjuwa. Sha tsina udjwenda ndziani no tunda kari tsirwa ra madzi, tsirwa ra, yo tsi hazi yahangu. Mwenye ndawo mwendo. Baishe koko elimu. E twahara ya nkapvo pvo wendao, eka nkapvo ngizo na sho, najisi, utsopvira pvanu, urwara mavuru nkwa upviri pvanu, urwara sho sha dingwa wendini, zila zontsi pia hula wendao, amduduni, hula wendao, ngauzimao zila, zila najisi. Badi ka wakati mada unu. Wakati wa kidwadi ngoni uwo, uwo za. Yanga mwana pvondze, ketsuni wala kedjezi, tsingoni amba virudisi. Enge pvanu yo mvua ya kweli, nge tsingo la mwenyi, yurendi disi. Sheka mndru, harwara najisi, hapvira harumwa kafu, hariyo, hende mwendo mwindji, pvale ze nkapvo zitwahirihe saidi. Ze nkapvo zo utwahiriha, ye namna iyo. Nkapvo eka ndo ziyawo zihundura, tsorudu roho pvondze tsena uzungule nizo basi. Iyo nde heli ya ilmu, ikoenda na iyo nde heli wakati. Eli zitowa ndawo Mtrume waye, sallallahu alaihi wasallam. Hale mwanamshe wa Kiarabu, wadokana yopara dhuyul. Miongoni mwa ze ndrongo wakopvia za nizo, sha nde ze nyilende. Basi mwanamshe harumwa ze nyilende zila, yakozungula hula na hula, yenda harumwa le dzizi la ngamia lo hawo, mbe hakarari. Mana pvala ngamia ustaamili le djuwa, désert, na ndrongo zindji ko mbe kashindi. Mbe mbe. Mbe dhaifu. Basi halafu, baadhwi yahawo, wendo hula harumwa le dzizi la eze ngamia, yehenda, halafu wenda, wendja harumwa le dzizi lila, zila nyile zahe zo upvodja mula pia, le kodjo la eze ngamia, e madzi yahe ngamia. Halafu hadja hambia Mtrume, kaiva nile dala wende, kosi kana udjo rudi hula. Mtrume hamba ka ele ndji ya hule najisi iyo, horedjei hanyu yeke tsutsuridi tsena, e masundji yao yalo pveo pvontsi, hamba he o pveo pvontsi, hamba o basi. Ngesi, yapvo o pveo pvontsi yayo, yapvo nge twahiri hawo. Indja madzi hunu, ula ula ngo udjo, yapvo ngazitwahiri hawo, ngo endeleao. Rero wane masala yao. Yo masala ya ilmu, utsirumia akili, kutswandza rantsi. Yo tsi hasara yangu walo wandzaya. Mimi pvwane ndena some, some ndo pviyo, basi kalasi. Yo tsi hasara hangu hata, sha mwambio kazi pviro wakati wa Mtrume Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ndjamba mndru, yende yapvodje najisi, halafu yado amba ka mwendo, no, no, izo tsi ndizo nahamba. Sha tsamba ukaya, eka upviri mahala, ze nguo zahaho, au ze nkapvo, zinajisiha, upvira mahala urafu, pvala ula utwahiriha. Khalas. Ngapvo zindru zinu, za urelesa, hama udo, hama karo, hama indini, zila kazihosiwa hama nguo, zila zohosiwa ha upvanguwa, eka uparo enda Maka, ungo enda Maka, ndutsaha hindru hapvanguwa basi. Tsilenda usakiri. Ngodo shinda ufue karo wewe, ngodo shinda ufue karo. Awewe hanyu enyu siku do tilwa karo ya nyumeni. Eko wenye nyumba ngodo kilwa huno iyo. Hula mndru pvanguwa. Madzi ya mbe, madzi ya mbuzi, hata madzi ya purungu, hata madzi ya mbwa, ngalama ndo msihiri wa Maka. Msihiri wa Maka, mana wala Mtrume hatowa amri ka inyama shitsitaabishiwe msihirini. Bade ka ngashidhuruo wanu. Ade ka ngashidhuruo. Eka ngashidhuruo wanu, awesa yona shi. Hama ndi aya inu uyo, uyo. Aya inu, hafidhu ala salawati, ngiambao ka ngoswali ya tartibu. Hama ndi leo tuko swala ba, insha Allah. Ya tartibu. Amdjona sheleza Fatiha muhimu yakatsa wateri ng'ombe, insha Allah taala, baada al-asr. Kabla al-asr, insha Allah. Ngari funguleze kabuli. Yamshize mndru wa yamuhifadhwi tsena, mana wo mndru ikao, insha Allah taala, ngena faida ho silamu, ne maislamu kamgobeti. Tsi mzungu wa mndru kunia. Ndadjo mbe hana mzungu wa mwezi wa Ramadhani. She mndru hanambia, nambe heli, wa mimi ya. Wala wotsi mndru anikamia, adi kango kodja na pumba la mapesa, msiri djo, tsi ndiho hata. Tsi ndiho hata. Mndru asiro nibeha iho ntso fikiri. Mi wakati nadja wanu, basi fundi Zanuni, rahimahullah. Haina usiku ezo tafatiya. Halafu wandru wado kama mafundi wala ndo amba zingi, amba tsona kutsoni kwe mapesa ito poshoni, eti lazimisha yasome Fatiha. Enti latsikana mina yanu maka hali. Shekhani, ndo mpaleli. Amba ngone zi Fatiha zingi zila. Sama, amba wala lo emwe kangwarao, nge paro stahamili. L'équipe ya Marseille. Mana handza mpira, handza mpira. L'équipe ya Marseille, ila ndizo Fatiha zao mimi nkozi tini. Basi hauredjei zinu. Ngapvo zinu swafu, yaani zinu za urelesa. Ni dowo, awendi, udowo, woko djufulwa na, sha wo upvangulwa. Mndru sa kartasi, au zindru zindru adje hende hapvangwa ila najisi. Iyo nde ile zindru izo ziko twahirishiwa. Iyo nde hukumu rilio apvaha. Basi pvanu harumwa ze ahkamu zinu, inu, fa in khiftum farijalan aw rukbana, inu yo paro salatul khawf. Salatul khawfi, iyo nde swala ya nkodo. Imaudi tsa wala, pvatsu sitsasi hunu. Yo na namna zinji iswali. Kiasi ya nkodo heli liyo. Pvona swala ika wanu swali waroha, pvadja wandru wadji wadungu wala waroha, halafu esa ila iswaliwe namna iyo. Hau, eswala, yo ndo swaliwe namna inu, mathalan apva, ye imamu yoka mdzima, aswalize wanu raka mbili. Wendzao, adja aswalize wasa raka mbili, adja utimizi. Katsu badiliha, sha wala we waswali, ngware salamu zao, waroha wendzao, wadja wandru wadji, wadja wamdunge. Yo paro salatul khawf, nguna ripvwene shari, tsiparo waswili, harumwa daraja eka Mngu apvendza. Insha Allah Taala. Sha, haina ndrongoo zontsi pia zilio, mndru soso mazi, djuwa isheleze ndo djila mndru, ena mna mndru adjo kofanya. Yo muhimu. Muna djalo hatru tsiparo dja nkodo djiyo eka Mngu apvendza. Sha kutsudjwesa udjwe na mahala mndru adje. Ngodjo kofanya. Tsodjo mnikani mfano mtiti. Endelee, si ala uze kanga rusomesao, rimwonese ni ndrongoo, ika mndru ndo roho pvondze. Eka wende msiruni pvo masiku. Upasha mvio, ende iwu, au upasha mvio, iharo démarrer, au mpasha gari, sema, ze ndrongoo zo zontsi pia, eka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, haridjaaliya. Wende mahala hundru nanga zitso zaho. Angalia ze taratibu zile. Mndru ndo tahadhari. Eka ngawe msiruni. Wende msiruni. Uvuzu mndro, yapvo jirani ulinda o tigre, mana uhandzo hora. Uye handzo hora. Simba kadja paro hora. Na ife nyama sha pewu kabisa, kabisa, kabisa. Haizo wandru wadjo uvuza mno, ye udjo uvuza mathalan, na ramenda pvo metro, pvwandzo ndini, hadja halala pvanu yeye. Mana lazima tigre ngudjo djo bavuni mndru yadje yahore. Isa lango djo mwone udjo kaudja. Sha eka wendo hantso bavuni mwaho, awe ditsonga ajali mana yedja pvala ngudjo hangamiza rani. Ayi modjizo ngendzo mndru azidjuwe. Ha? Hatuka une nyama, she nyama sha pewu hatru labda paha. Paha la msiru. Sha, ala kulli hal. Apvo izo ngohundro zila hikma ka, zinu ndendo zidjo pvatsina katsi zishiya, apvo na zishiya pva, lazima mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yanihifadhwi ne zinu ngo izo. Eka wende msiruni, mathalan, nengo ni mwezi na inu, ko mndru somo msiruni. Eka mtsana, awe ndini, worenga kafu, halafu lila kafu lisekuwa pvo dju djao. Eka lende djao, yapvo pepvo ngwendo hunu, yapvo ngwendo kinyume no pepvo. Yapvo ra simba, ra ndrovu, kapvatsi udjo utsengelea, mana wala wo contre pepvo. Izo kauzidjuwa, ndo kauzidjuwa. Hende uka harumwa amani. Sha ngotsodjo uka harumwa amani hata ntsu ya kiyama. Esa udjo enda iyo, kutsutunda iyo wadjuwa. Eshi nindi nesha mbao. Izo ngazo ufanya. Wala wa mndru wanizila. Wangwadisi na mina mze tsu. Nairobi. Tamba kepvanu wewe mndru waloha Ngazidja. Wakaenda Bushini. Ebu Nungudja kwa utsaindi wamba kwa Ngudja. Amba bofo. Wandja halafu nende Ungudja. Ndo akatwa izi djahazi. Ritania rende Bushini. Halafu idjahazi, upepvo utsosindi he djahazi hata ridjundu Ungudja. Watru pvo radjunda Ungudja, rende ribaki ula tari lola, rizaya, taka sina wadjuhu. Ngono msabaro tuo. Ndatsu kusudia kwa. Halafu yende hunu, mana hali wandru wakaenda hizo. Wala pvaha hindrini pvala ambao tanga. Tanga nda ila nguo nko ila, ila nde iko hende sa pvanga mwezi mashini, ngamdjo djenda, ngamdjo. Izo pia ngazofanya. Basi yapvo, auridi pvanu, swala, eka ngapvo hofu ya nkodo, au hofu ya uwade, au hofu ya mndro, zimpi, au hofu ya zinyama za pewu, ka zinyama za pewu. Zidjoka uka hindri. فإن خفتم, eka ngamleleyao, فرجالا, na mwende ye mindru, أو ركبانا, na mpashiye. فإذا أمنتم, eka mwende hata msa mtuliliya, nganyi harumwa amani, kamtsureleya zinyama za hatwari, kamtsurelewa ndrongoo zindrwadji, فاذكروا الله, na mdhukuru Mnyezi, yaani na mswali, كما علمكم, hama ndeli ya mdjuzani, yaani ngamswalio kitartibu kabisa kabisa, ما لم تكونوا تعلمون, ngamswalio, hama ndeli Mnyezi Mungu yamdjuzani ndrongoo zindji ikao kamdjoka uzidjuwa. والذين, no wandru ikao يتوفون منكم, ikao Mnyezi Mungu hawafisha wadja wafa. ويذرون أزواجا, warantsi wandru washe. وصية لأزواجهم, anga wasiwawo wandru washe hawo. Inu متاعا إلى الحول, mwanamshe wola, yangaliwa hata kiasi ya mwaha. Tsimwambia ni nyumeni pvanu, ka pvanu hale idda ika mwaha, mwaha. Mtrume waye, ndiambiwa ni Mnyezi Mungu yaipvunguze. Mtrume waye, ndiambiwa ni Mnyezi Mungu yaipvunguze. Kedjapvunguzwa ni mnashioni, wala shekhu, wala imamu, sha Mnyezi Mungu waye, ndiaipvunguza. Yamba apva msidofanya mwaha, na mdofanya mezi mine, na ntsihu 10. Ika ronesa djana ya hikima hayo, kwa wanazioni ngwambao ka pvala, e mezi mine idjo tosha. Sha pvala Mnyezi Mungu hamba mezi mine na ntsihu 10, mwana sa ndjiyo mbani, ikaye mwanamume, harumwa e mezi mine iyo ngu kamiliyo yaonese ka shila shiumbe. Ze ntsihu 10 zabaki, enadi, mwanamshe ye uho modisa, hata wandru kwadjika pvala ngapvo hindru pvala, mwanamshe pvahe ngushindo hadirika, harumwa ze ntsihu 10 zila, aka hama shiumbe shidisao, halafu esa ila nge hundihao, e tamyizi wandru, wanazioni, ndo wambao. Inshallah. غير إخراج, hale mwanamshe ngukontsi, katsina ruhusa yoroha, متاعا إلى الحول, ngukontsi pvala, غير إخراج. Yaani kwamba hindru yo hula, yaani kwa nyumba yalale, zila pia gharama, ika ngudjo nikiwa. فإن خرجن, ika waroha, baanda uka wakamilisha ula mwaha, فلا جناح عليكم, apvo nyi kamtsina makosa, فيما فعلن, izo wadjifanyia, في أنفسهن, harumwa ze nafsi zao, من معروف, harumwa ndjema. Zinu ngwadjo udjifanyia zikubalihe ndazi. Mwanamshe woyi, pvo yako idani, kadjakana ruhusa yo paha, kadjakana ruhusa. Sha pva atimizi ula mwaha. Hawa pva atimizi ila mezi mine na ntsihu 10. Yapvo ye yapvaha, nafanye izo ye, ye hali ye, yadjoka waishi. Bapvo ila miko, ihisa. Mfikiri apvo rele wana hapvo, inshallah. فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن. Apvo kamtsi madhwamana, wala kamtsuna onda madhambi, harumwa zila wandru wadjifanyao min maruf, sha ndeze ndjema. Ndeze ndjema. حقا على المتقين. والله عزيز حكيم. والله, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, عزيز, yena nvuu, حكيم, ye mwekevu, upanga ze ndrongoo zahe, na hikima. وللمطلقات, wandru washe warantsiwa, متاع بالمعروف, wo hangaliwa tsena wema, حقا على المتقين, iyo wajibu ikao, ye unikiwa, wa iko utowa nda wala waro Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mndru mshe umtra prison, ya wapvaha lazima tsena umlipviye, na pvala pvanu yalalao, na ne shahula yadjoka hunu, yadjoka hula, baada usa humrandzi. Bil maarufi, ya wema. Ye wema unu ndawo, mdrumshe leo katsurantsiwa, yambe ngondo yatsaha nyumba ya 4000 euros, ili yadje yatabishe mdrume wahe, ndapvala tsoka ukantsi pvapvo, ye namna ila yaka. Eka ndo shiye mipaka, nana ipva ngudjo shiziwa mipaka mimbadji, yambe kange iwo tsa mdru djo ndo ulipviya. Hapvo, mdrumshe, nge pvahanu ngulipvwa izo piya, yo ka khiyana na madhambi osoni mwa Mwenyezi Mungu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, wadja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngumbenuliyani miujiza yahe, la'allakum, hakika nyinyi wenda, ta'qiluna, mwelewe. Alam tara, ye kudjadjuwa bo mtrume, alam tara bimaana alam ta'lam. Ye kudjadjuwa bo mtrume sallallahu alaihi wasallam. Alam ta'lam. Ye kudjadjuwa bo mtrume alayhi salatu wassalam. Ila alladhina, wandru ikao kharaju, waroha, min diyarihim, waroha harumwa majumba hawo, wa hum ulufun, na ngwao zikwi za wandru, hadhara al-mauti, wakaurelea ho hufa. Wanu waka kabla Nabii Allah Musa alayhi salam, sha mtrume ngutsoambwa hadisi yakaya tu. Mtrume ngwambiwa hadisi yakaya. Fakala lahumullahu, ye wanu wakautawaza barindi. Yambishiyao, ye kiswa inu ngeshiyanao, na wandru, yambishiya ke nabii waka wakati unu ye paro Shamwila. Hau Swamwila. Ye nde ile ziyo zamba piya wadju. Sha pvo ye hau tsi yahangu. Sha nde ile hadisi yarengwa. Ambe mndru ye paro Swamwila. Hau Swadi, hau Shamwila. Ha, shini, mimu, wao, naye, ejo nena. E wanu wakaje wanu? Wanu waka kabla Nabii Allah Musa, alayhi salam. Manabii wo wendji. Manabii wo wendji hako. Ndio kama wandru 120 na 24, Mwenyezi Mungu akawaambia wale wendji hako. Wo wendji hako. Kujua mwao. Abewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanu wakaurelea nkodo. Idjo kaudja mwezi ya hapa. Wakaurelea uwali ndo, ze sababu zo mbili, fitani wa twauni. Twauni nde uwali wa shindwani. Wana wa corona, ndo ndo amba twauni. Corona. E tuberculose ika twauni. E sida ndo kidja ka twauni. Mana e sida kwa enda wetsa, kwa enda. E corona nge hwengariya, usha kudja paro enda wetsa. Ewa, zembwa nde kolera ila twauni. Mana inu wandru piya, ka inu wandru piya. Rawandzo, rautsuandza, mana ika ajali. Sa. Nduzo djo enda mshana ne adjo anele bali, la ngwenu zake. Kutsuenda wandru dozi, zake pvanu djao, pvanu djao, pvanu djao. Na pvo pvanu ika ubuhima utamdadu. Pvala mwana Adam, mengoni mwa ze ndrongoo za hatwari, mwanamshe, mwanamume, ngeni mndru wontsi piya. Enge mwanamshe, ahondrana na mndrume. Hada ahondrana na mndrume, ula usa urende ya uwade. Mana, eheli Mungu apanga. Damu yahondrana na damu ula uwade. Damu yahondrana na damu ula uwade. Ila nde mana ko, eka wewe ngotolwa damu yende yatrilwa mndru yo upihwa. Izungusiwa hata ngedjo tsudjwa, ma spécialiste ngwadjo wambe kiasi yao, ena mna kono. Ngese ila idjo fwarilwa, itolwa zindru, neka idjo ne zindru zila, ikao ngazofa yo wandru, ngese ila idjo tolwa, ibe ya mana hundwa. Wala wa kwandza warende zembi, wadjinika nafasi yo renda nayo usoni mwa Mungu. Wamba mi na damu mbitsi, kapvana damu ya iva. Zidamu zatru piya, zotso piya. Ha? Piya. Tsidjinike nafasi yo renda nayi, sha haina mndru damu yahe tolwa itso, yotso piya. Piya. Ange mndru ndo amba wenge na damu mbitsi, non, non. Zila ruhusa zo renda nayi tu. Wala ngwadjisesho ruhusa zo renda nayi. Sha haina damu, ba ishe ngena maha 80, eka itolwa ngetrilwa mndru yotso rudi ipihwa. Ange sontsi piya, pvanu ze damu ngizo mbitsi. Tsili hada na mambe zindru ati. Ha, na mambe ngizo na vubwi. She mbitsi, sontsi piya zatru mbitsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya wandru ye namna iyo. Basi wanu, baada waroho harumwa entsi yahawo, ngwatawao watsidjodja wafa hula. Ho uwade, nda ila ramba twaun, hau ha nkodo idjo kahudja. E baada ngwatawao, e ngwendo ndahu. Hau ndo pvanu Mwenyezi Mungu akahamba. ألم تر, ye kudjadjuwa bo mtrume kudjaona. إلى الذين, wandru ikao خرجوا, waroha من ديارهم, harumwa majumba hawo. حذر الموت, ngwarao, ha? وهم ألوف, na izo ziwi za wandru, ziwi za wandru zaka. وهم ألوف حذر الموت, wakaura, watsife hula muhawo. One zadjiri, فقال لهم الله, Mwenyezi Mungu hawambia, موتوا, namfe pia. Tsi uwade, tsi nkodo, sha Mungu hatsuwamba eka isho mtawao ndisho, namfe pia wafu. Eka isho watawao nde mauti, yapvo tsi yese iwadjiri. E baada pvanu, ثم أحياهم الله, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biha walamwa. Amba pvala mkamfu. Tsanya pvamdedje. إن الله, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, لذو فضل, ena zema zindji, yawarendao, على الناس, dju mwa wandru, ولكن, sha pvo, أكثر الناس, wendji wa wandru, لا يشكرون, okwashukuru ezema za Mungu. وقاتلوا, na mwane, في سبيل الله, harumwa endziya ya Mwenyezi Mungu, jihadi. واعلموا, na mdjuwe, أن الله, hakika Mwenyezi Mungu, سميع, ye mwishivu, عليم, ye mdjuzi. من ذا الذي, ye ndopvi harumwa nyi mndru ikao, يقرض الله, hadjopatsa Mungu, قرضا حسنا, patso djema. فيضاعفه له, bashi la towa Mungu yo mwendjeziza, bimaana ye towa 10, Mungu yo mwendjeziza 10 zingwadji, hau 30, wano ulipvwa yo tsi sawa. ويضاعف لمن يشاء. Hau ndo pvanu waleta mndru. Mtrume hamba uka alayhi swalatu wassalam, haina mndru aswali adhuhuri, au la aswiri, au magharibi, harumwa djamaa, ye undrwana na thawabu ya daraja 27, tsi djawo. Sha pvo tsi ndizo basi, izo ndizo mdjuwao, sha pvo tsi ndizo basi. She mndru yarohoha, ha niya ikhlasi, swafi. Paka mimi nende naswali djamaa, nitowe mzo pvo dju mwangu, nifanye djao, yarohoha, ha niya, yetsi hama mndru ikao, amwendo wo msini dju, ba mndru unda ula mndru naka umtsaha, no, eka tsari onana niswali yapvo, apvo hotsi sawa. Amwendo wo msini dju, ba ne roha apvo, ngatsuka nda bundjiloni, apvo hotsi sawa. No, riswali pia, ende mabundjilio, utsiretswe no mabundjilio, sha pvo, tsi sawa. ويضاعف لمن يشاء. Mwenyezi Mungu yo hendjeze, ye hadithi yo kweli, ketsina mushkili. She sha towa we, tsi nde sha utowa wewe. Kunu ala baswira. Mndru na rambu izo afanya. Mbela tsenda pvunu pamba, ya, kwani kabla ngudjo kudja unde hindru kamili. Ndashi, nyandzo ikafanya niya ndjema, apvo ndo pvanu, ikao. Ramadhani so ihadja. Wananyasi wendji. Ramba pvanu pvani mndru shindwe na tsange ndjema. Na tsange ndjema. Etsikazi wanu babi raka usoma, warishiliao wakayongo djoona, reswali asubuhi, si ukantsi msiri. Yende ile misiri ya kapia, si ukantsi msirini. Ata mafundi watru wakasoma nasi. Isomo bala, eni mndru asoma, tsisoma unkade, fundi wangu asoma unkade, fulani. Izunguli hata ritimi, she sabu sha wandru walo bala. Eka o 30, eka o 40, eka 10 usome heli. Bayo wene nswara rusi tsobe ya hitima. Wenge hisa warake heli yo. Niko yo mswafu aso, nika yo mswafu aso, nika. Sinele ki atu ila, kaini mndru kutsotsoma za. Yo nde heli wala kufanya. Bwa dhuhuri nde heli. Shela usiku ndo kola. Ezi darasa zindji za ene yazisomesa Kur'ani, hadithi za Mtrume, alhamdulillahi rabbil alamin, zo zindji. E bahati ndo ka ze darsa zila pia, za eneo mdjini hula, kesa darsa 10, 20, mengoni mwa le tundu lahao, ne ikhlasu yahao, ndo ka mathalan apva, wenda usome darasa na fulani, weroha pvala, kodja wone, au wende darasa mndru mndru adji, eso darasa. Eki hunu no, hari wende ushila fulani, na apvo mi pvanu. Ha? Ipvala fulani ngusomeso, ndapvo ngusomeso kweli. Haizo, hindru ititi kashina mndru paro huwa, mana sho huwa ha baraka, na baraka yono ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngenda isomesa. Nano la wewe ya usomesa kana udjo paro uzisa, ke ukanda, no. Khalas. Yo nde ili zikoka. Enda lale o dima. Ye mengoni mweze. O mengoni mwa ndo pewu harumwa dunia kawa nde pvanu ndo kufanya hivi. Wawo eke hutuba harumwa ilmu ya ilmu nafsi. Wandru djawe kangwawo, woko waka karibu ndo la udjuka urongowa. Mana wo mminya akili. Atso la alhamdulillah rume mdja. Ishini. Ro mwau, ro mlalo. Kadhalika kamba muro trongo. Ino ndo baya kabisa kabisa. No, ilo tsi dhambi. Abo labda ufanya hazi nkuu kabisa. Labda usheze. Husnu dhwani, ngari dhwani ndjema kabisa. Ya ngari ushauri yoka. Mana ngapvo wandru wendza ruku. Ngapvo wandru wendza ruku, ngapvo wandru wendza ruku, ikawe kandje pvahanu. Ye kantsi tu ya wandisa odema, na pvo ya dema otse na ngudjo lala, na ilala ngudjo ra marongo. Baishe hahima, harumwa bisi, she kandje makini, ngudjo lala, ngudjo ra marongo. Asi mwezi wa Ramadhani, kartsu mtsetsani, she izo mbwade raziona. Neni hindru shilo shindji, ani mwana ni asho, yeyo amba wade. Awesa yo mndru djitenga ni zinu pvo izo, mndru atsahe ze ndziya ikao ngudjo shinda yafanye otwabibu wazo. Basi wanu وهم ألوف حذر الموت وطول. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Endo pviye udjoka upatsa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, patso djema ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo mlipva فيضاعفه له. Ngumwendezizo ola mndru. أضعافا, mendjezo, كثيرة, mindji. الله, na Mwenyezi Mungu, يقبض, Mwenyezi Mungu nde uziyo, ويبسط, Mwenyezi Mungu nde utowo. Bimaana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde utajiriso wandru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde ufukariso wandru. Bimaana, Mwenyezi Mungu nde ushindizo uziya, au ushindiza tsena, uradjisa na usaidia owandru. وإليه ترجعون, no ha Mwenyezi Mungu ndo mdjoka uredjei. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ألم تر إلى الملأ, ekudja ono wandru ikao من بني إسرائيل, harimwa Bani Israila, Mayahudi, من بعد موسى, baada Musa, إذ قالوا لنبي لهم, wambia mtrume wahao, ابعث لنا, rere, ابعث لنا ملكا, ritsashiye mfaume, نقاتل في سبيل الله, ikao mfaume uwo ngudjo nikiwa ushindzi, yaoka yaritrende, rende rawane she jihadi harimwa ndziya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. قال, hawambia ola mtrume, هل عسيتم, eni ni kweli mdjo kubali, eka Mwenyezi Mungu hamba mwende mwawane, mwane, إن كتب عليكم القتال, eka amba wadjibu, nganyi tayari mwende, mana mimi ngamrelewa uka kamna kubali. Wola wadjibu heli. ألا تقاتلوا, mke kamwane. قالوا, wamba, وما لنا, esha djo riziye ndini, ألا نقاتل في سبيل الله, uka ritsiwane harumwa she jihadi, وقد أخرجنا, na si ritolwa, من ديارنا, harumwa ye majumba yahatru, وأبنائنا, na no wana hatru. Jihadi isho namna mbili. Eka jihadi ngisho pvondze, yapvo yo wadjibu wanaume wende wawane pia, wanawashe la. Eka jihadi shindjo ndani, shindjo ndani, harumwa mdji. Yapvo ra mume, ra mshe, ra mndru kokora ndini, yapvo lazima afe, yapvo eni mndru, na rumesha djo hundra. Mana apvo apvaha, utorefu uwo, yaani, apvo ishe jihadi isho lazima wandru wawane pia. Mana apvo ntsu ndo, kana udjuwa ke. She jihadi, ba ishende makafiri, kaidjaka ishamfu wa manda apvaha. Unka basi jihadi. Tabia mbi tu na wandru washamfu. Mana jihadi mwanamshe karemwa. Jihadi mwana mtiti kaulwawa. Jihadi mfuma tsoka kumelwa. Jihadi irewe kasulwa. Ba tsaka pvo irewe yakafe matso, wakakafiri, wakawashonga. Nge djumo tsola pizza, no baba tsama we ula enika wandru ili waweze Islamu. Mfuma tso. Sheshe jihadi shana mikweli. Kadhalika wana twabia sawa, nikao, kwadja paro ka harumwa dunia. Re makafiri, re Islamu. Unu ndo viole hunu. Kapvana pvanu, raringiwa midjini yao, na rengo ndo shauri lale nao, no wana, zitwabia mbi nda, ni shamfizo pia kazaka. Tsimwambia neka Abu Jahal. Haparo ona baada Mtrume yende Madina, swallallahu alaihi wasallam. Aone mwana Mtrume ngondo Madina. Na hadjuwa kange mziwo. Amo pvaka ngondo nda. Hadazi. Ngondo nda hadazi. Amba ngwandzo wendo wangare mbaba haho haho. Abu Jahal aka mshafu. Hamsi hodju mwenga mia hamuhamba pvontsi. Hatsomuwesa ila uyo. Ono tunguo. Sha iyo roho ya mndru, pvanu pvanga si wami pia sisi Isilamu, si djao. Si wa Komoro. Alhamdulillah, muna djali rife no Isilamu hatru. She pvanu si sawa? No. Si sawa. Muna rifanye sawa, harumwa ze twabia ze ndjema. Sha ngapvo sawa. Yo sawa ne, pvaka kafiri pvala ziona. Masafani. Hadaza, hadaza, taona mwana mshe nda hakantsi, asubiri, mwenda ntsu 40 dja. Amba pvala tsiwono izo warende ntsu ila, mi ngami pvala. Sha nge tsi usaidia, tsidjoelewe hadje, ntsura mndru. Sha ye ngu taabisho ba wa Isilamu, halafu tsidja ni usaidie ba mi ndo. Mi pvangu mi kafiri madola, sha zila afanya, ndjadjo fanya. Sha ala kulli hali mwambo ndrongo. Djipvaniye usiku fulani na wakati fulani, eka ngwandzo wende wengare mbaba haho mi ngamdjo balia. Sha pvatsina dini, ngamtso saidia mndru tu yarendwa nani. Hambala Maka, hakaenda Madina, subhanallah. Hadisi yo ndendza swafi. Basi eka wende pvanu, mana msafara Maka na Madina, wo msafara mle swafi. Beka wende wahimi pvanu, hama ndo pvo mtsana, hama ndo pvo masihu, yamba yenda pvala. Eka ngawe na haja ya dharura kibinadamu ifanye, ba mi mwanamume, mi ngami hunu. Yo ika aibu, ya uka, ra kafiri ra Islamu, sha kamemu mwanamshe, hakana daraja ya upvamwa. Ngarelewana kwezi? Hakana daraja ya upvamwa. Basi ene yula ka, halafu pvanu pvande. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muna fiche zi Islamu kamwe benzi. Pvanu pvandendza oswafi ndapvo yenda naye hata ya waswili Madina. Hamba hula ndiyo mbaba waho yaliyo, na hula ndiyo mwisho ni zi Islamu ya hubahati ndjema ha. Hakautsenga miaya, hakaudjaza ima. Ilo kafiri, hakaurenda mndru Islamu. Sha inu twabia ka mwanamshe ngo, kadhalika kambwa ye Mkomori hama ndawe. La yarghabuna fikum illan wala dhimma. Ze mbi untsimbi azo pia. Wala ngarongoa lugha ndzima. Nduza nzidjuwe. Ewa. Nduza nzidjuwe. Utsandza udjuwe hangamiza tu. Amindu huzo. Ila hale rado irumia, ya uka zinu tsi ndrende ba mi hama ndawe, iyo we ivumbua ndedjo ka ukaja lawo. Muna rihifadhi, insha Allah Taala. Ahifadhi neza mama nanga sa mazama za fitna. Ikao. Nguwaye. Nguwaye. Enga rivumbua makafiri wakaye. Qalu, wamba, wama lana alla nuqatila, ye mana sisi ratsudjo wana fi sabilillahi, baada wamba tsi wane. Wakad ukhrijna, na sisi ritolwa min diyarina, harumwa majumba hatru, wa abnaina, na no wana hatru watolwa. Karandzo wana. Falamma kutiba alayhimul qital, wakati ikao ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawafaradhisha kana maone apvaha, na mawane apvasa, tawallaw, wamba dingo pia, wakao haweza, illa qalilan minhum, badi washa. Na zila wakaka wanaofanya, ziredjea apvaha ndo wazifanya. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, alimun, mjuzi kabisa kabisa, bidhalimina, yahe marenda naye. Waqala lahum nabiyuhum, hawambia ola mtrume wahawo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kad ba'atha lakum, hamweleani Twaluta malika. Hambia Twalut, yadjeke mfaume ohanyu. Wo ndo Mwenyezi Mungu yamtungua, yadje yamtrendee. Qalu, wamba, anna yakunu lahul mulku. Edjo mkiniha, malende ni yadjo ka mfaume. Alaina, djari tawale sisi. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, na apvo sisi ristahiki ufaume hanaye. Hasababu hindri, hasababu yoka, ye ufaume unu nguhundro, hauka ye halawana na nasaba za kimitrume, na mitrume wahawo. Ndala mitrume hawo. Ye pvanu yeye nguniko ufaume unu ka halawana na Ibrahima, au Isaka, au Yakuba. Ndezila asuli zawo za kitrume zile. Hau pvanu ngunikiwa ukaye hazalwa ni wafaume basi. Pvanu ngapvo ufaume basi mbali, ngapvo utrume mbali. Sha ngapvo ko Mnyezi Mungu ngudjo zitsanganya ama Sulemana mbe. Ya, hamnika ufaume, hamnika zena, na utrume, akanizo zono. Amba أنى يكون له الملك. Enge ndo mkinishi aje yanikiwa ufaume uwo. علينا, aje aritawale sisi ونحن أحق بالملك. Si ndo rastahiki naye. ولم يؤت سعة من المال. Wekadja nikiwa ukundufu na mali nyindji. Wala baka, na mtrume, إن الله اصطفاه, ngo Mungu hamtsuju, عليكم, pvwani, harumwa nyi piya hatsujua, ona kawindo kayiri. وزاده, hamwendjezeza tsena, في العلم بسطة, ushindzi, uradji, في العلم, nge mjuzi. والجسم, na ziungo zema, uno mnono. Na unono, sharti ya ufaume. والله, na Mnyezi Mungu, يؤتي ملكه, ye unika ufaume wahe, من يشاء, uwo yamwandzao. والله, na Mnyezi Mungu, واسع, ye mkundufu, عليم, ye mjuzi. قال لهم نبيهم, hawambia wala nabii wawo, إن آية ملكه, apva pvamwambioni ze dalili zahe, baada tsamba uwo nde udjo kaudja. إن آية ملكه. Ya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdjaaliya, إن آية ملكه, mengoni mwa alama zilo ha Mungu yahoka yeye nde udjo kamtawaliani, أن يأتيكم التابوت, ngedjo udjidja ye tabutu. Tabutu, ngaridjo amba sanduku, ikao ye tabutu iyo ngiyo ne ndini, أن يأتيكم التابوت فيه, harumwa ye sanduku iyo, سكينة من ربكم, ngapvo utulivu ulawana na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ngiyo na rehma, eka mwone sanduku iyo idja, ngamtsingodjo tulileze roho nyontsi piya. Shesha ka harumwa ye sanduku ndashinu apva, أن يأتيكم التابوت من ربكم, ngedjo mdjiliani ula, فيه سكينة, ngapvo utulivu, من ربكم, walawana na ufaume wahanyu. E utulivu wa kamwe ndo ka ila sanduku ikane Taurati. Esho sha Nabii Allahi Musa alayhi salam. وبقية مما ترك آل موسى. Ye bakiya yakavumbulwa nde mbuda ya Musa na baadhwi ya mbao za mitrume yadoelewa zila kao. Mana pvanga pvwe Taurati isho shiyanikiwa, sha ngapvo ze mbao ya baadhwi ya ahkami zakaudjuba. Ntso wishe bo Musa, hanikwa zila. Ntso wishe bo Musa, hanikwa zila. Halafu zila zontsi piya ndo zakarwe, na sakina. Tsi hama Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asisizwe Kurani, wanazioni ngwao harumwa khilaf, she nyindji ya maana na muhimu, ndo ke Kurani itolwa harumwa Baitul Maamur, wo wengo wa fukare, isi harumwa wengo wa he dunia, bwa, hadzima. Hadzima. Horoha yapvo, idosa hunu duniani, nde maha Mtrume akaukana utrume, sallallahu alaihi wasallam. Ne heli Mngu yapanga Mtrume, ndo kaenda mwe hantsi, randzo utoto wa Mtrume, hata maha 40 yahahe. Mngu amhalia she iwandza. Kadjakana ndrabo, yetsi mzinifu, yetsi mwidzi, kadjakana hila, katsina panda la nasaba au la twabia, hata pvo yatimu maha 40 ndo Mngu akamtimiziza, yamnike utrume. Ngwambao baadhwi ya wanazioni, yo tsi nasu, ketsi harumwa Kurani, ketsi harumwa hadithi. Sha wanazioni ngwambao ka, ikao lazimu, haina daraja ni tukufu Mnyezi Mngu adjoka unikayo, ihundre harumwa maha 40 yaho. Eke maha 40, kudja hundre daraja iyo, apvo diwaza, na pvwendo hudja ngedjoka djalao, sha kena usaidia. Mana montsi, kutsina maha yo yuma, mbili, kutsina akili yo ivarilia, halafu, apvo pvango djoko kantsi pvahari yapvo. Yapvo ndo pvanu Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Mtrume abakile maha 23. Mana Mtrume hafa maha 33. E maha ila, Mtrume akaufia sallallahu alaihi wasallam, wendo zikalkile ndo ka maha 40 ndo yaeshe. E maha 23 ndo yakaufanya dawa ya ho utrume. E maha dawa ya ho utrume tini. Apvo Kurani pia, irumishiha ha muda maha 23. Izo ndizo wanu wamba wandru wazungu, amba ukaya, na mwangalie mndru ye hantsi statut. ya maha 23, ikao ye statut iyo ibaki, ko mndru yaparo ibadili. Kawatsi mndru yaparo ishindo ibadili. Noka, wandru kayo badili suka ngwarao wambe, sha kapvatsi mndru yaparo rumia akili hata yashinda abadili e statut iyo. E Premier Ministre mw'Angleterre, umhali sa. Douglas Hurd. Aparo enda harumwa e Parlement Angleterre. Henda hamba uka, akatowa hutuba bala na mswafu. Hamba, sisi na, mana Angleterre, hone dini swafi. Hane Europe pia, hane Europe pia. هذا متفق عليه. Hane Europe pia. Hata ngwa Misiri, kwamba wa dini ya Makomoro. Wende mndru wa yete yahamba, yaoka uyakana moka taka mlipvisa, nana pvo yahafa kartsusa mapesa yende pinda da. Ino riko fanya unu kana mndru lipvi wafu, yoke jahanyi. Kamndru mwandzo na tsoha mayi baba. Ngapvo na zindji zadunga. Sho pvanu mimi nakandza nami. Douglas Hurd, akana akili swafi. Habala mswafu endo harumwa e Parlement Angleterre. Hamba sisi na sine zisilamu, heni wadjo hamba na mkubali. Randzi ngwaona yinu, kana uparo shinda, ushindana nao. Eyinu ndayi, adjuso mswafu hau. Halafu mfumo wa pvili, pvadja Mngereza, député, hamba nana mamwandzo ndrongo, hamba ngerongoa. Haheya, ama ila pulpit, mimbari yo pulpit ya Kingereza. Harenge ula mswafu mnambwa nambwa pvala hamba pva basi. Subhanallah. Douglas Hurd hamwambia ka. Amfikiri ula ba wao, kotsina mndru mbali, we daba. We daba. We mdjinga. Izo papier, wanu ngwaonizo, wo mswafu wo ngwanu mwezi fumba zao. Halafu ngondo kufanya. Bo daba la madji, wewe ukauna ngwa papier. Sheka ndo mswahafu, wo ngwaonu wo mwezi tswane, na mwezi fumba zao. Yo ngondo kufanya. Ngondo kodoa uwo ha mdzima mdzima. Awo ndo pvanu yakamwambia. Na pvale tsi Islamu, ya Douglas Hurd, sha tso kandza onese, yahoka, yakapvatsi namna, ko. Wanu ngwadjo shinda watowe, o Usilamu, oharumwa e miyo yahe zisilamu. Nguna rifisho djumwa e dini iyo, kisha Allah Taala. Ko leo, e makafiri waho ulemengu pia ngwakubaliyo, e dini ya kiislamu, ne namna iliyo. E hatwari lo ne dini, dini. Lo tsi hatwari ya dini, sha nda sirendeso e dini. Ndo towa hukumu ikao kazitsi. Towa hukumu ikao kazitsi, eka wandru wende wazihundru kazitsi, amwesa iyo, wandru hondana, ne mishkili iyo, wandru wadja hondana, ne zitao. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya, halafu inu ramba utabut, inu sanduku, ikao, fihi sakinatun, ikana utulivu, edi, iyo, nde Taurat, iyo, nde mbuda ya Nabi Allah Musa, rimwambia ni ila mbuda ya Nabi Allah Musa, ikao wakanye mahala hwendji, pvale ntsu Musa, harumwa kiswa hau iredjei, yakauyela, halafu yeye, Nabi Allah Musa alayhi salam, yenda mahala hundru hadja hadjitenga oya yele. Wawala Mayahudi waka mahala hundru hadja hamba rimwambia ni kaulasi mshipa, pvala nguro ritsidjo mwona, eza mhundra hula mbwani, pvaye Mwenyezi Mungu hakandza aonese. Zila nguo za Nabi Allah Musa, zidjuha zeuha zibalwa ni bwe, zibalwa ni bwe ngazeuha. Pvaye Nabi Allah Musa hadungu le bwe, habala ne mbuda yahahe, sheke Kiswahili hadja, habala na ila mbuda yahahe hadingo simbishiya. Hambia le bwe ka hima, hima, hima ba mwandzo ze nguo zangu, hata hapviri wala wazi na wawo wamwona hawazi, na pvala harenge mbuda ngudjo reme le bwe, basi le bwe ndo landjia ufa, she mbuda kedjandjia ufa. Eti ameziona. Au ngodjo ona ke mbuda Nabi Allah Musa alayhi salam, ngwakaishindiza, ifanye ndrongo zindji. Relewa kiswa iyo. Naam. E bakwera, nde atie le bwe fufa. Ikao lazimu ikele, e bakwera nde andjia ufa, wele manao na bwe. E mbuda inu wiyo, wiyo, wiyo. Nde lalo lisize zinyama hula, tadja lole mwana Shuaibu. E mbuda inu wiyo, wiyo, wiyo. Nde enda Turi Sina, Mwenyezi Mungu hamwamuzisa. وما تلك بيمينك يا موسى. E mbuda inu wiyo, wiyo, wiyo. Nda ila enda kapasuwe e madji, Mayahudi wapvire ndzia 12. E mbuda inu wiyo, wiyo, wiyo. E mbuda nda ila wiyo. Mana ilo ha Mwenyezi Mungu. Amge lazima ike na sakina. والعلم عند الله, Mwenyezi Mungu ndo risaidia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu, فيه سكينة من ربكم, lawana ne mfaume wanyu, وبقية, na zindru zabakia apvo ndi zitukufu zasalia, مما ترك, harumwa zila zarantsiwa, آل موسى, wandru wa Musa, وآل هارون, no wandru wa Harun. Epvanu dje, wandru wanu owaili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadjaanlia tsi mwambiani, ka Musa na Harun, wadzadze hawo. Watru Waarabu wakauzamba, amba kapvatsi dua ndjema, amba nde dua Musa yaombe mwananya, woyi hazalwa ni mdzadze woyi, bayi woyi hazalwa ni mdzadze woyi, halafu akauomba, hamba hebo Mwenyezi Mungu, fanya Haruna yake mtrume pvahe, yadjo unisaidia. Mana Musa kana idebe, na Haruna hakafaswiri. We mdzadze mhuu hazawe, mdzadze wa saya hazawe, sho wadzadze hawo, mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Omwaha wandru wakohulwawa, ndo yazalwa Musa, omwaha wandru watsohulwawa, ndo yazalwa. يفعل الله. تحمله الملائكة. Esanduku inu iralwa ni malaika. Angadjo kaenda iwa. Wakantsi, esanduku iralwa hata idjo usoni mwawo. إن آية ملكه. Yapvo yaka relewawo, kamngadjo sheleza maudu kamngwapvendze, yapvo ndo helewa ukaya, emtrume woyi akaambiwa wala kapvanu ni mhara we Twalutu bure, uye atsungulwa ni Mungu, ne dalilu, ngawadjo kaudja sanduku, ko ngiyo na Taurati, ngiyo ne mbuda Musa, ngiyo na athari, yaani nguo na zindru za Nabii Allah Harun, za Nabii Allah Harun, alayhima salam, apvo raile mwananya, تحمله الملائكة, iralwa, ngedjo ralwa ni malaika, mdje mwelewayo. إن في ذلك, hakika izo zontsi pia, لآية. Ha? وبقية مما ترك آل موسى, na zindru ikao zaantsiwa ne آل موسى وآل هارون, no wandru wa Haruna, تحمله الملائكة, ikao ngiralwao ni malaika. إن في ذلك, harumwa izo pia, mrendwao zo izo, لآية لكم, yo miujiza mwonesiwao, إن كنتم مؤمنين. Eka nyinyi kweli mwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwamini ka izo zilo ha Mungu, والعلم عند الله. Apvo pvanu ngadjo ishiliya maswala. Sha namkere radhi harumwa maswala. Namkere radhi harumwa maswala. Hata wadjo kaudja wandru wadje. صلوا على النبي. Miamwe mweheli mdjo kauzize maswala. Dommage kadjabu handani radjo funga, mana apvo pvare funga i Ramadhani tsiyo. Na ridjo handzi ze ntsu zabaki zinu, rike amade handani rambe ndjema ndruvwe kamngwapvendze. Namkere radhi ndo kana baraka. Eka nde micro, mndru kutsandza atowe hutuba. Narambiye usiku. Ndo mnika roho. Sha namkere radhi, ili mndru yapvire nena mwananya, yafanye mukhtasar. Sha tsi ndatowa hutuba, yadja, yadja, ule tsizo, ambu. Yaani masteima una mwangalie wandru wadja pvanu. Zitabu zinu zontsi pia, ono kana baraka. Ritsirongozane nazo. Weka na maswala baishe shiwi. Ngodjo djuwa. Ha, amina swala fulani fulani, eba ne hakina inga twambi. Amina swala fulani fulani wi. Sha mndru yatowe, yahale hunu, yasekwe hunu, yanongowe hunu, yapvere hunu. Ah! Halafu ananyuho. Yapvo ngedjo tsonga, eka nganyi wa ili rentsi mdzima. Halafu, العلم عند الله. Yapvo tsizo kwezi. Bismillah. Assalamu alaikum. Ala Said Mufti, tsiandisa suala. Mwenyezi Mungu nahujaze kheri, unambia uka le suala kalidjapvelea. Ramba idjengire djana, wakana nguo, wa rahana na miwani buhoro. Ele suala tsika ufanya hazi ala mutaji. Ya weka ufanye hazi. Idja yule ya uka wala ambao ma équipe na ma femme de chambre, wafanya widzi, wahibia client. Hari watolwa décret ya uka hari sécurité, Ilo ritunda, ramdjo bala mnasa, she ramdjo baliya mkoba, reka mba hindru na demande shefu, bengwa croissant. Shefu yamwambia ukandizo yamnike mna papier kabili bala ngamdjo. Badi yapvo ika uhurenge mna nkabo. Ngandzo uno motro wangwa Karimu ya hunike autorisation ya ukapvo ndizo tsamba ure. Pvaha ula mwananyasi mngazidja ikao nde ancien wahatru. Shefu amwambia uka haina mndru kaurenga mba hindru, na tsahe autorisation, reka ndo ha Karimu, reka nda mi shefu. Wangu mimi nehenda alhamdulillah, ngamrengo ila amri mwana mana, nda mshindo tsindjiliye. Hata usiku ula, tsambia Karimu kapvo Karimu, tsirenge mba hindru, apvo nifanye papier, sheleke sécurité niparisa, Karimu hamba tsi ndo mngwazira yapvo. Pvangu tsimwambia ukamba hini, zila ngaze mndru zala tswa déchetterie na iho tsifanya hazi, ngamdjuo heleni. Yapvo bo fundi baada tsirenge ngamina mkiswa, ngamina leswa na kadha nuzisa. Mana tsirenge. Wassalamu alaikum. Jawabu lao ngamina mkiswa, pourquoi? Parce que yo dhamana. Anga wendilo aneki sharia. Mndru Islamu, muumini, waamini Mwenyezi Mungu. Wewe, ngwesho kwezi. E patron wa hurumu. Kenda nule mvinyo. Wawo kubali hwende hulwila mvinyo. Ili atondziani ihushindi auze butezi pasuka. Sabu ndo kawa lazima uzilipe. Ah oui, utsambe haramu, kukubali. Na mwishilelo Kiswahili djao. Ndasi robo ndzi apvo uso hundrwadji, yo paro dhamani, apvo senge kawa, responsabilité, kandawe. Eka kwele mwenye hazi, he hantsi jukumu ili, apvo lazima irumilwa, he namna hii. Baada zila iho atuwe. Apvo enda tubiyo ha Mwenyezi Mungu, au wambia usami, au mombe dua, eka mdjo zihundra, eka mdru Islam, labda mdjo zihundra. Eka mdru kafiri. Harende mndru zema, mndru kada shindo zilipva, yapvo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye umombe Mungu, ba ngudjo bariki wanaye, wanike mapesa mendji, au wake wanono swafi, sho usoni mwa Mungu, Arrahim, kwana hundra hata. Sha he lugha yo apvatselewa, yauka pvapva, yo ndendi. Mana pvala juzi ndo naonesa zila, yaola, yakambia hadithi ila, yauka, ngolipvo mashashi sirenge. Hamba ka, hambe ndi kwa, hamba mwi, uze wele, utsandza rende ndi, hambe kena uki. Insha Allah. Al-ilmu inda Allah. Apvweni mndru nadjuwe heliyo. Ka pvanu, ke kafira ke Islamu, imwinyeshe hange ahaku. Naam. Ewa, mimi swali hangu, ndo uka tsifungu miadi na mina mndru. Halafu mndru kadja itimiza. Halafu tsimwambia ukaya mndru kadjwamba ndrabo, wala mndru ndo timizi miadi, parce que yo alama mnafiki. Pvahe hanamba ukaya pvo tsamba ye mnafiki. Halafu tsikamba ndjo ka, endji ya ukaya ondo nafiki, hautsi endji ya kawe nasu. Mndru akandza hawelu, ayo, dawe na dawe. Ha? Ya pvili. Awo ndo komo ndzamba, yonga mzungu, ewe tsoka mzungu. Izo zo paro nkoboha, yo mimi ndo kasina maana. Amba asa nisi. Ewa, ya pvili ndo ka. Apvaha ngawe mara tha mbaba na mdzadze. Halafu, ya mbaba, yo ya hatru sontsi pia si wana, sha ya mdzadze yo tsamba mwanamshe. Ula mlekezo, hau pvala ngena, nga ila haki ya. Ayo ndo ambia pvanga pvwendesi paro kawayi. Ne mabumbwa ikao ya undiha rare djazalwa. Izo ndziro swafi. Inga ndo jihadi sha kweli. Yo jihadi sha kweli. Eka inda ndo kaye mali, wale mali na bwetsona mwinyi. She djwanisi hando. Esa djo ka mndru, wewe pvo zambao hulo na dahoni, hutowa mapesa haho, hutowa mapesa haho, ya ndoro huko dunia. Hulu shiunga, mfano. Hulu daho, mfano. Yapvo, ngadjwamba ke mali ila ya haho, ngari swarifu. Sha usolola tu, unikwa ra kura, ra shihunga, ra mbe, ra mbuzi, ha? Ambazo za haho, yo usolola tu. Na pvala nga mwanaume wende honi ule wasaidwa wende zile maskini. Opia ngwasi ngofuba, ba wende walola. Mwana mami. Sharia sha haramu yaliyo. Wombizwa na mwanamshe, urenge ateze mbe. Ye mwanamshe na mbe, iko na ume na ndawe. Halafu wala sharia shila hubadiliha, Ndeke ze ndrongoo zikantsi ye namna hazo. Tsi ndizo basi. Mpaka zikauhe. No mkao wazo, apvo sisi, no zo zitsonga zikauhe. Nari hauwe sisi. Ohauwa hatru, ndeka mndru ende dahoni mathalane, mndru yapange zahahe, ulu shiunga shahaho, ulu daho lahaho. Neza dunga hau ngawe na zinyama zahaho. Yapvo wana wadjo, udjo waza wo dahoni ula, ngwarumiao sha nde zahaho we mbaba. Sha wewe ngwandzo wende dahoni. Umilike zindru pia, ba hata ze mali za wananya mdrumshe wandze uziswarifu, eza ho wana uma wandze uziswarifu. Yapvo ndje, wewe uzo mwana mshe she kude kwa mali. Apvo ndo pvanu zitwabia mbi zinu zilio. Apvo nge kanga randzo rizitowe. Yapvo narizifanye namna iyo. Ni ula hatru wanaenda basi. Ana kausoma na djanaziya, mi tsina wala ni mwamba timize misomo, mi randza timize. Randza soma terminale si wasa. Asi mwendo apvo no udja. Asi nga wana manipara, wana mbia ka za heni. Wana ule kana mane mwana wala mndru dunia. Eka ngodjo koka hindini. Halafu, eza he, wawo ndo na warongoza sawa leo. Wewe, sarelewa. Sasa leo maka Warabu wa Pemba hujulana kwa vilemba. Warabu wa Pemba, eni mndru tsuangalie mwana ne heli ya rehe ya hutwe daraja hahe. Ehe, ama ali rado vando. Le mndru ona mbwa mndru wa ikoi na wanka mndru na djau, na djau. Sha leo tsu endapvo metro hao banga mndru ya vadjo ho yapvo hulilo. Na wela yusmin wala yughni min ju', sha shinda hulo djoho. Na redjei hunu kwezi. Zaize mali. Wewe. Eka rifanye ndio wanama wala wadjana meka. Wandru ndani baba la wanu waize ada zinu. Sababu ne tabu muhimu na wewe ada inu. Yote kadeba yangu na wana. Hawa, tsina djuma ngwandzo wahime hula rende djize, keka pvatsu wandru tsonda wanga pvatsu fitso kalantsi yo. Samba basi. Mana inu mbapvi inu ya uka pvatsi nzomna, wengu bisho mbani ya mabisho mdzadze, bisho mdzadze, yende no, no kaso familia liao. Ama ndeza ye swafi, haswa ndezi tabisha, samba yo nyangu, ndeza ye swafi ndi nyangu ana zontsi. Ameka ndefanya, samba yo. Ni mzambao ka, ngani kume mwana hao, au zaidi. Na mdjeni djuhe, nende nafanya ada inu. Eka rifanya, renge swafi, eka rirenge, rambe ndzile yo, rilibere. Rafanya ada, rafanya ada, nadje mana kenza, ba inu ndzila hatama. Azo, azo, no, ya, ukano shinda, mpaka rike pvala ndo djoziya. Sha kamtsuko dingo ni mweze nkura iho, ndo zipvaze henda. Nafanya. Mana ngapvo mndru ula, ndo lapviza wandru, halafu pvadja mndru, e mndru kweli kadjasoma, sha ngapvazo izo. Halafu mndru ala hadja mwambia ndzila, mwambia kaishiya. Redjeo dingoni ba tsi mndru asome. Ha, ba iyo ya hangu, mi nde nafanya, nafanya. Mwambia za dunga weka mkomori ngutsimbizo mndru. Ama kaishiya. Eka nde swafa handa, mi nde udjo hima. Mana zi nde ze mali zangu, nde ze mali za wanama, nde ada hangu. Sheka usoma nasi, enda swali ho dingoni, tsena swali ndo swafi. Sheka pvanu pvanu, kati pvanu tso, hamba pvanu tso kati mali ya hangu. Silo sukuti mfe pvanu, nambe msitowa. Haina ndrongo zo nde wandza, wantsi kati mali ya hangu pvanu. Pvanu tsitowa, ngetsika mnikwa sheo. Sha wewe, tsodja usafiri basi, bari usoma ku, enda swali ndo swafi, kende ho dingoni. Sheka nda pvanu, pvanu izo nafanya. Hawala la akali, mustemi nafanya. Hadjibundo. Mndru kadjasoma shaso, hadjibundo hani asoma. Amge hapo kwezi. Ndo kana baraka. E séparation. Odjo mana mirathi. Mana mirathi, nde shabaki baada mndru hafu. Ila ndo kwamba hunu mwendo Komori, nende narithi, ila zo parwa ndrabo. Singa tombe sharia namna hatru. Baisha ngashoka djala hatru. Sha, ngadjwambe sharia namna hayo. Mirathi mpaka mndru yafe, eke mndru hafu, esa ile sha hayi ndo shikowanisiwa. Ila nde mana harumwa Usilamu, na kaeleza juzo wasiya. Nde mana harumwa Usilamu, ngamwende shiparo wa thuluthu. E thuluthi yahe mali. Sha mndru leo katsuka hufa, ende ambe shunga sha hula dju, tsinika fulani, esha hunu mndru ambani, tsinika fulani, ze mbe zila, tsinika fulani, ze djau zila, tsinika fulani, yadje yafe pvinda pvala, katsina hata, ngatsi ngona mapvaha, tudje kapvatsi mali ya rumia. Zila ndizo nahamba, zila kadhi yamba no, wazeno kwa zingazi ya pvire namna hazo. E namna Mungu yahamba, hamba fulani yahundre djau, fulani yahundre djau, fulani yahundre djau, fulani yahundre djau. Zinu apvaha, yo nde likao yakofanya. Yapvo kadhi yena haki, ho upande uwo. Yo namna ze ndrongoo izo, mana yende udjuo e sharia. Yambe kayintsi neno. Sha mumuhadharishoni, ni mwishe wana mirongo wehiwa. Yini yo uparwa, kenga ndrongoo zindji mzishiya, sha kamtsuzidjuwe namna hazo. Yini yo uparwa al-ahkamu al-qat'iyya. Ahkamu al-qat'iyya ndayi, ndizo Mungu yahamba, ndizo Mtrume yahamba. Yo na catégorie ndraru basi. Montsi, ngozikubali. Mbili, watsuzikubali. Kutsuzifanya. Wotsuzifanya, sha uzirantsi namna hazo. Sha usiku udjo ulauza wambe, kazinu, nanda honda, anga msukazi hapo. Ukatsi pvanu. Ukatsi ya madani, tsi mpaka one udo. Inde sha ngamizo, mrantsi ya welo na ikala mgula djala kantsi hapo. Sha pvo. Karati ba umwana rampara, apvo kadjo pvo e place ya umwana rampara. Wanga pvasi ngwa udja hodo uno. Menge ushinde udjo tolo no mimi nifuke. No. Singa djoko mdjambe pvo ni harama. Sha tsi sura. Warabona ndzino wako hamba. Eka hamba mathala na mwandzo mnashioni fulani, fulani mnashioni. Wamba khudhu sira kabla, khudhu sira kabla sura. Eka kwende wo mwandza, enda dja yendo, sha tsi foto. Na mwisho hadisi. Sasa ni Mohamed Abdurrahman akaure, ando alafu nina tsa ekufi hunu kaze, mtu wentsa hunu ni pere, na pvale mndru, hawash, katsina hindru hata, lago botu, abo mndru ndi bomu. Renge mndru ehende mulaje, yo ilmu, yo adabu, yo hishma, ihora Mungu. Zila ndo ziko huze mndru, inu matau al-hayati dunya. Na. Halafu, wende mwana, ngamdjo karadhi kamlafu mfanye utukufu, sha mtsi mzuluse. Wala mzulusa, ndo mnika ndrongo ika ukana uzunda usiku ndo aje. Sheka mumvuriza djawa, weni sangu tso ndo mna itso djuwe ya pvire. Sheka mwende mumnika ndrongo nkuu hana ye, usiku wa djobo hazo ngudjo tabihero. E tabihero ni. Tsimwambia nikandja paro na pvanu, kamdja paro ziona, nakubali natowa mawaidha, na some dua, mparo ziona tsi nezifanya. Ha? Nde paro zifanya. Mana mi wana wandru wendji, eka hende, haparwa nikiwa zo siku, henda ipvo hashe dzima pvo kabaku, swafi. Hamba, hayi mana leo natsuniko eduweni. Wati manga wendji, ntsu ila kandja kana, namba fanya zinu, rudi fanya zinu. Na pvanu mndru kazulu, mpaka azulusiwa. Ye uniko ishe hindru handani, ye uniko nkado wa pvili, halafu ezela, hamba ngono atsorenga pia, na pvanu mnika dawo. Mi ngamdjidjuwa, ngamumdjuwoni. Awe ni mndru natso, si kantsi mapvanu, pva hafifu ntsini mwa makulimba, apvo ngapvo ritosha. Natimize hadisi yaha. Halafu yapvo ndo pvanda kaonesa juzi, sha tsikandza natowe hukumu. Ye hukumu ya mirathi, ye hukumu ya wasiya. Inde hata Mwenyezi Mungu hata haruma, ha? Hadjamba ka rajulaini, au rajulun wa mraatani, yaani, na pvadje mwanamume na mwanamshe, hau pvadje mwanamume na wanawashe waili. Mwenyezi Mungu yende hata hadjamba ka, fa in kana saghiran au kabira, yaani, na mnyandzihe, zila zamba pia, ka hindru fulani sha fulani, hindru fulani sha fulani, falyumlil waliyuhu. Eka wala mwenye mali, undi yakaye motro mtiti. Eka undi ya wala mwenye mali, undi yakaye daba. Eka undi ya wala mwenye mali, ye mzufunuo. Yapvo sa yambo kaya, faka, na safiha, na wallahi, faka tushinda. Yapvo mndru mwadjina, zila zoparwa ahkamu qat'iyya. Ila hama nde swala, hama nde tsu. Haina namna udjo kofanya, sha zila intouchable. Zo kazikomeha. Montsi, lazima uzikubali. Hama nde swala, zila hama nde swala. Wane swala yinu, ngapvo wandji watso swali. Sha pvanu yona daraja. Rantsi ndapvo tsa zila tsingwambwa ya mahurai. No, no, zona daraja. Swala leo, swala, we mndru Islamu, mbe mana watso swali. Hatsi kamlemevu. Hatsi diwaza. Imamu Nawawi hakana hindrini, wanu ndo la sunna. Ba Imamu Nawawi hashezea wandru hata ha lugha ndzima basi. Yaani mndru mwambia ka, ha? No, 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 ha, mba kweli wala tsidiwaza, tsifikira mndru kololoshi, ha, basi, tsidiwaza, eh? Wandru nesheleza tsena. Mndru mwesheleza, ha? Tsidiwaza tsena, bali mi udiwaza. Ha? Hawazungusa ili hata hafu batsiniyo. Ana kaurele fitna kakana ushini. Zona kaza timizi neza. Eka swala leo uzisiwa. Wamba kutsu swala, mdjo ko swala. Na ro swala kudu, bada mdjo swala. Na ro swala, mdru djuwa ika djuulwawa. Mana kadja ikaraya. Na we Islam toujours. Wala wambo ye kafiri, ngwadjo uzisiwa ka, ye ka musilimu mdru djuwa ngadjuwa mbeni. Namba ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an. Yo ndo uradi alo nuwo. Wana djuwa wata tsotso mba ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wadjuwa Usilamu. Wana ukiri. Wandru wangaliye he namna. Ama ila ahkamu al-qat'iyya, ika wamba kedja heya. Wihana. Yapvo tsoka kafiri sahi. Zina, tsamba kano ndzima nda zina. Inu paro ahkamu al-qat'iyya. Yamba Mungu waye shena mtrume. Sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari, parce que ika mndru asa micro ngutsamba izo andzao. Na mtahadhari. Mtrume haka urongoa amba ka al-jannatu aqrabu ila al-mu'min min shiraki na'lihi. Wan naru mithlu dhalika. Hamba pvanu mbepvo, na mwisho ndo hadisi ya muhimu sana. E mbepvo ya Mwenyezi Mungu. No mndro wa Jahannam. E mbepvo ya Mwenyezi Mungu. No mndro wa Jahannam. Yo karibu na mndru, yo karibu na mndru Isilamu, hane mbondzi yahe nkabwa hahe. Ngareshela wa zikabwa za mina zilao. Ha, basi o mndro ne mbepvo nde hedila. Yapvo hondja hunu, hondje hunu, yo si quelques secondes ngodjo ndjia. Izo rakandza na mina. Enge hundru mndru, wana mba yeka swali mathala. Ama kantsi ra swali, hamba ane mdjo udja. Wana mba nara swali ba, wana mba mdjo udja. Tsidiwaza. Hamdjo udja fima ba. Yapvo mndru ye uparo Muislamu, asi. Eka hambia ka, no pvo swala indi, apvo sa rende ya kafiri. Kafiri. Hambia ka, eka hambia ka, leo ntsu swali, we uparwa mndru, mrenda nayi, eka parwa kafiri. Zina, mrenda fanya zina, mana kofanya zina, na samihi lo basi diwa, samihi. Basi mndru kanda maudu tsena. Sha yo parwa muslimu. Na mwisamihi basi na zifanya tse. Pvala ye hahulu madhambi makuu. She ntsu yeye adjwamba zina tsi haramu. Apvo asa rende ha kafiri sa yo. Amweza ngo zina zidjulwa ndo. Iyo yo paro al-ahkamu al-qat'iyya. Ndizo Mungu ya hamba. Ndizo mtrume hamba, izo kazitsina ukausha hu, na hu. Ngapvo ziparo al-ahkamu dhanniya. Ahkamu dhanniya ndazi, hama ndazinu zo, ka mathalani, mwanamshe we mkomea, udjo uvundziha, wo yamba mwanamshe we mkomea, udjo uvundziha. Omushkili ngolonda. Wo Ibnu Abbas na Ibnu Mas'ud. Hamba pvane masi yakauvumbulwa ndo ulala ne mndrumshe. Pvaye walamba ka pvane masi yakauvumbulwa ndo ukomeya ye mndrumshe. Shikiri. Awo ndo pvanu kofasiri. Enge pvanu mtru enge na mwata pvanu ndo amba karivumze pvanu. Ridjo ra hudzima. Sha iyo nde iparwa al-ahkamu dhanniya. Yapvo apvaha rantsu wanazioni ne elimu ya hawo wadjende. Wotsidjuwa, udjuwa dungo udingoni hata pvanu ndo kushinda wasuli. Yapvo apvaha mathalan apvaha. Eka leo, eka unu swahihi. Eka leo, wende utawaza. Udunga masharti ya. Upvahe sha itsozo ntsi pia urende ukomeya mndrumshe udja usalela hasi na wanasi. Singa djuwa manga uno udjuwa ha. Eka wende iho mathalan udja manga utawaza namna fulani, wena komeya mndrumshe, yapvo udjo uvundziha. Na udjo kubali izo ndo hamba. Tsungwa hudzima wende. Apvo wana shuwa. Tsungwa hudzima wende. Wama sahaba waili, wakaufasiri ya Qur'an. Wama wana shuwa. Tsi nda ila handani, ila handani kutsina shuwa. Ewe ndo, hosoni mwa Mungu no mtrume wakautsondo kana shuwa. Sha zinu, zidje zikaushindwa no ni wandru, yapvo tsaha itso idzima, upvire yapvo. Relewana kwezi. Yapvo eka rendo ndjia. Ndo mwenesa nshinga zidja konga djo msaidiani. Hama midji yahatru tufanye ze ndrongo zinu zontsi pia, mashuhuli, bundo, dini, na ronde bango, nafanya. Sha nga pvanu kukozo kazi yuka uho. Nele fula mdji. Sika tushanje. Yapvo neke amani. والعلم عند الله, sha yo djumwa iyo, harumwa ze hukumu. Apvo nge ni sawa djo dja ndrongoo, mndru uzisa zinu ka, ezi ni amba Mungu, hau zine mtrume nde yahamba, hau wandru basi ndo wahamba. I mukhtalafun fihi, zila wanazioni wavurana hizo, wena shuwa, yo henda hunu, hau yende hunu. Ila nde mana wanazioni wambao, ulama ul Islam ngwambao, haina mndru ikao yeye katsi djibwa, yetsi mnashioni, yapvo yeka na madhhabi. Na yende nyangu. Eni mapvi yadjo hundra narumie, wende msihiri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni soso. Kudasa toki. Wende msihiri mndru ati, Allahu Akbar. Ulindi bismillah takudja ishiya. Aweke la peke so. Allahu Akbar, wanga mno magungu no. Utsambe, ha? Yanga msoma magungu no, ha? We so dunga. Ko kapvatsi mapvi unoni yo djanilia. We dunga. Yo nda la madhhabi ka, wo kwadjiri, na pvanda ze madhhabi pia. Wo tsamba bismillah buko. Pia, pia, le dzina la Mungu. Sha ye katrangaza, yo msha bismillah. Bismillah. Nge sha labda nisa. Sha inu mndru tsanise le dzina la Mungu. Kadja paro ni, mndru Islamu, kana andze, la France, la François, au Pape deux, non, non, yesu andise le dzina la Mwenyezi Mungu. Iyo ndi ziparo al ahkamu dhanniya. Ahkamu dhanniya nda zinu, zelawo. Sasa ya pangano, pano wabidi tsano moja. Eki madhhabi, sisi mndru esiwaki wala udhuvu. Ayo, tu, Imam Shafi adjamba ka mndru kasiwaki, bismillah. Ndo eka zamba ye, Imam Shafi, djau, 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 djau. Mndru adja djamba kala, Imam Shafi, hamba izo, sha ngapvo hadithi ya Amir bin Abi Rabia, yadunga mtrume, yo nde khawasu, yadunga mtrume, amba tsikana mi na mtrume ntsu zindji, ra masiku ra mtsana nge djumwa utso siwaki. Nge djumwa utso siwaki. Yo confirmation totale. Sha pvanu ngwandzo wewe utsisiwaki mtsana. Bismillah tsoka ivo. Ritsiwane ngariwano za barindi. Ya. Sha pvaho rantsi mndru emrwadji, yasiwaki pvo yandzao. Utsirenge dini ufanye kaya, kao, oh, yo ajali, ajali, atwara, atwara. Ajali nda. Ko ile amba swahaba, weyi amba swahaba. Au ndo pvanu pvale madhhabi. Woyi, emana tsudunga ila, kadjaisha hula. Tsimwambia ni hadithi ya Ibn Abbas, mtimizi yao. Ndo henda. Sha mfikiri iyo namba pva ngiyo muhimu swafi. Ana masuala sala, mdjo mhala maradji pvanu, rende yani. Sha izo ngizo muhimu swafi. Ndo amba adja, ndo nisi, pvaya adja, arisala. Katswara swala hudja, sha samba ze kaida izo ngizo muhimu swafi. Wanazioni wanu eka ngwashindana harumwa hukumu. Mana maswahaba wa mtrume pia, maswahaba wa mtrume pia. Eki sharia worengwa wandru waadilifu, yani wa kweli pia. Wanu wadja wamba ka fulani amana na fulani, fulani wana fulani, fulani. Wadja wanazioni wema wamba, وما جرى بين الصحاب نسكت عنه وأجر الاجتهاد نثبت. Na rambe zapvirilie maswahaba, ritsitso ulime pvahanu. Risambe pvanu ngoyontsi pia. Na rambe kali la jitihadi zao. Endi, ulanga pvwa Kurani, décret. Amba رضي الله عنه. Ye mndru djongo la kumwambia. La kadara Allah zilende, wala ntsu zamba sha mfano tu. Na tsamba wontsi pia waka wedzi. E Mngu kadjadjuwa ka wo wedzi. Amba رضي الله عنه ورضوا. Yapvo ivo kaukomelwa. Mana Mngu ndiya wakubali, yapvo mndru adjendo ndiya, yapvo katsi Islamu. Halafu maswahaba pia, eki ilmu, tsi ndo kamba bangu amba tsi djana fulani, eki ilmu, e maswahaba pia wo waadilifu, wo wa kweli pia, pia. Eka swahaba amba ndrongo wafanya ndrongo, yapvo kapvatsi hunu wala hunu. E muhimu, e kweli hazamba, e kweli hazamba. Eka hazamba wala swahaba, apvo eze ndrongo izo zo udjo urengwa, ende mna kisharia. Iyo nde hele sharia sha kantsi. Idhan leo, emnashioni, hama ndele ramba kamdo tsina madha, tsi mnashioni kana madha, nde udjodjuwa, e kauli ni amba Mungu, e kauli ni amba Mtrume, au ne kauli ni yamba wanazioni. Shezi lo wanazioni hudjo hatru yo lazima, mana undo watrende wazirenga, tsayi mutsi wangazidja sontsi pia. Enga wandru ngomwambao, ika mzitungu nyinyi, zinu mrenge no wamzani, no wamzani warenge no wazaya, nde heliyo. Eka kamdjarenga na wao, ngena mwambe luka nyindwadji, sheka nda inu, pvanu mwisha na wandru nge mkaamba. Halafu se yule. Halafu. Iyo ndio nakandza rielewe, insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu adjo unika ushindzi na bahati ndjema, eka Mngu apvendze, oharumwa ye dini ya kiislamu. Ngapvo ndrongoo hadharani, intouchable. Mndru kakomea. Natsudi mwana ngo ntiti, autimiza pvanu. Mswahafu, لا يمسه إلا المطهرون. Baadhwi ya wandru wado hamba Kur'ani utsikome mpaka ukena udhu. Ye mana ndi yamba لا يمسه إلا المطهرون. Sha pvweza kweli za ripvenu sha ndazi. Kwadjaka wadjinga. Sha hakika, ndo ke aya wiyo ketsu husu udhu hata. E aya wiyo yahe malaika. Ha lugha mbili zadja apvo ko kadzasi hata ndzima. لا يمسه إلا المطهرون. Kapvatsi wandru wakaoyivirilia no ikome, ba nde malaika المطهرون. Inge ndo wandru wadjo amba المتطهرون. Hamwe lugha. لا يمسه إلا المتطهرون. Mana pvanu mndru ye utawaza ngapvo katwara. Sha otwahirifu automatiquement, one malaika basi. Sha e hukumu ya kiislamu ndayi. Yapvo nkentsi hunu ndopvo dje miswahafu inu, haina mswahafu ntsokomea. Somesho shiparo atwahara, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wende mkaidi uko, udanganizo wandru, no mnashoni mwa. Hambe madhhabi yo mane. Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad, اتفقوا, wontsi pia, one maimamu wakuu kabisa kabisa, wakubaliana, ka mswahafu kakomelwa pvatsina udhu. Mswahafu kakomelwa pvatsina udhu. Halafu la udje unde zinyambamba tu, zinyambamba tu. Ha, wanu, yewe nadjiri, eni sawa tsotawaza manga zo kome mswahafu. Esho sha Mungu. Halafu, wao ndo wamba, maimamu wani. Ewa pvaha, ewa kawapvirindi ndzena. Wao wawafikiana ka mswahafu kukomelwa pvatsina udhu. Nde maimamu wao. Wawafikiana tsena ka swala yarantsiwa lazima ilipvwa. Swala yarantsiwa lazima ilipvwa. Wanu wambao kaika swala ipviri, pvala isa ipviri. Ambo, isa ipviri ipviri. Wala ngwadungo Ibn Hazm. Mana Ibn Hazm, wala usuli. Na usuli yangalia sha ndeze harufu. Amba ka, wakati, yaani, akadja akaonesa iyo. Ado swala ba, inshallah. Eko wa yeri nika daraja ya u. Lembe sana la mtu. Inshallah. Wakati nikaze wanu bala mdabo mdogo zindi sana maana. Inshallah taala. Mwana hatru, ntsone kaswida, bismillah. Tamam. Swala zima basi. Marhaba kwezi. Esuala hangu kwezi mfundi, ile konsi u, oharumwa, omfunguo wahe tsumu harumwa Ramadhwani. Ndeshe hadisi kwezi. Esuala hangu kwezi, ikantso harumwa omfunguo wahe Ramadhwani. Ah, d'accord. Omfunguo. Hayi, werloho msirini kwezi riswaliu, emndru ya andise adhan. Basi yo handise adhan, Allahu Akbar, wandru watsongo handisa, werenga wehila le adhan yehenda. Halafu ngamuuziso kwezi, eka pvatsi madhwara uhusu ye tsumu, hau pvala kwatsuminya ye adhana. Ewa. Yale suala hangu. Barakallahu fik. Pvala adhana yo hudja baada ho wakati. Wakati we hidja, ndo adhani yakofanya. Makkatal Mukarrama. Ye kutoka adhani, ye ule ntrende gado sebekro. Ye ule ntrende, gado amba Allahu Akbar. Rela wana bokoze? Ho mfunguo wa kisharia mdune, ho mfunguo wa kisharia ndau. Mfunguo wa kisharia, yo ntrende. Tsina apvo pvakana ho zindru eka, amndru dunia. Mndru ulo na diabète, to de tainga twamba siku ndo adina tsaze zitsibuzisa. Hamba ngudungo suna, na le ntrende sha ndzima mndru dunia. Tsidjo amba suna mtrume ndaro, wena ndapvo. No, no, no. Mndru atsenda fufiyo mbiho. Na le ntrende ndzima. Attention, atsikaze mtrume ndapvo. Mtrume hamba witri, na witri ndzima tsena yo uliha. Ndzima yo uliha. Sha utsike na diabète wewe, we mndru ulo nusu. Wende ukazana uka hari ngozi lo ndaro. Ngatsoka djalaho, tata. Baadhwi ya zahula, hama marumbu, mndru dunia mbanyi wa Komori nyandza masterezwa. Wale zambani zila udjiba, sha zila poison, harumwa mndru ulo na diabète. Zila poison. Eka undja uzili, hata udjo fungua, mndru tsodu iso pvontsi, uzungulo mdji unu he mindru. Ah oui, mana zikonsome mbapvi, zitsitse mbapvi zila, hata udjo ka uredjeo dahoni ndini. Ngamredjele swala laho kwezi. Nguna uzidishe imani no handze dini heliyo, sha pvala ngwangalio randze kesa idja, yo nde linkofanya pvangu. Ndjala nkofanya pvangu. Mimi ula ntrende, ngesidjo adhini swali magharibi. Baada siono wakati. Makka al-Mukarrama no hundru hadji. Baada wondo wakana wona mtrume ngodjelo kofanya sahu. Ushindana ne adhani ila. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abala mndru wakana no aisha no la ilaha illallah. Ila. Illa Allah. Asati. Asati mizi pia zisi pia. Izo waziono na maswahaba. Apvo nge, eka Mngu haunika imani na ikhlas. Amdru dunia she tiketu. Tiketu. Tsilinde hata wandru watimize adhani, ndja shangaya, mi ntsu, no, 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 no. Sha, ha jumla ikiri kwa, wala wani mwanda, we mwana nasome na fudu wende. Afwa. Afwa. Ame tafsiri raka ufanya vani. Oharimwa ze aya zahe. Le suala langu ngilo harimwa ze aya raka usoma, halafu zandisa hafidhu ala salawati. Sha kabla yapvo pvaka amri za saya ikao zika harimwa itwalaka. Halafu tsikana ndjuwe, ila kaidi yo baina yahe, yani, instabilité iparihaniwa harimwa twalaka, ne stabilité iparihaniwa harimwa swala, hukaya Mwenyezi Mungu hadja hatuye aya inu hari, na hapvo kabla ya pvanu, hukaya hadjana aya zindji zahe swala, "Wasta'inu bis-sabri was-salati, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salat." Halafu yakudja ha mwiso idja indjia oharimwa ye masala he twalaka. Iyo nde le swala la mwandzo. Le swala la pvili, harimwa ye kiswa ikao ndo yadja pvanu, yaho wandru ikao ndo wahafa Mwenyezi Mungu yawahuisha. Ye ndo wandru wanu wao wakaudja harimwa kiswa ni baada ya yinde hukaya nde Banu Israil. Halafu we, ayi djo kulunga, "Alam tara ila mala'in min bani Israil." Imkinisho ukaya wandru wanu, ye hikima ya uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawahuishe. Ya hantsi kiswa ho wandru wanu pvanu, harimwa ye masala nu, ndjashinda na diriki, harimwa ye tafsiri. Ile swala la mwiso, nde masala matifi, kwa madjawabu kana uka hama ndaya. Samahani, yewe wakaudungana ne tafsiri, wakaudungana ne mana nashana usema swala. Le swala la mwiso, nde masala he, aya ikao ndo yonesa pvanu, yahusu ye ida. Uka ye aya yadja pvanu, idja uka harimwa ida, ikaya mwaha. Hapvo aya ya trende, yani, waisoma pvanu mfikiri, ngeonesa uka ida ishashiha ha mezi mine, aswili. Halafu ye ordre ya uka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harimwa ye Qur'ani wiyo, yarehentsize ida ya mezi mine, harimwa aya ya trende, na pvale idjo kaudja, eka ngarisomao ye ordre ya Qur'ani, ngaripasuka, ngapvadjo kaudja aya ya saya. Namna djeri shinde rimaizishe, ka pvale ya trende, ila nde nasikh, inu nde mansukh, ani inu nde masala yangu, jazakumullahu khairan. Barakallahu fik. Iyo nde le swala djo kamilisha insha Allah darsa. Pvanu eka, ewa ngozi ndjibu, angisu. Ewa, wewe. Nge mwade. Nge mwade. Mwade mashishi. Wala, swala lawo, wakandza, ile swala lawo, wauzisa. Pvanu harimwa ye darsa inu mndru dunia, labda ndo niono muhimu, mana le swala la, labda ukamiliha lo maudu, hau tsaizi dakika nne zindri bila haraka. Sha, pvanu ngasina mafumvu mararu, pvanu oneshelea wondo. Pvanu ye darsa inu, apva, alhamdulillah, rabbil alamin, wandru kwadja. Ye darsa inu ngasina wazee watru, wala watukufu. Ikao ngwatsingodja waishiye basi, imirongo mizo. Bighairi taswifi. Ikao lazimu, le bela la pvili pvao nde mndru djao, udjo djuzisa, yala ka inu na inu nde, ni sababu ya inu na inu nde. Otsi ndo waliyo. Wao otsi ndo waliyo. Sha pvo nsomesao pia ngwaidjuwa. Hata mi wakati mi hamba ka, wanyitso ko lazimu usiku ndrudi. Nkesende. Mana ka ndrongoo ngazofanya, reka ngwapvo reka kutsi apvo uzifanya, yo répétition. Vrai ou faux? Yo répétition. Mana zina sababu hata wakati mi nzamba tsirowa, tsamemba pvala welewa kodjelewa. Ewa, ilo funvu la pvili. Ngapvo funvu la wandru ikao ngwadjao, Ala kulli hali, esho basha wadjwandza rende haraka harumwa tafsiri inu, ilo mwaha udjo wafasiri pvao. Hamnguna mtrume nge ngamdjuwao heli ritaabihao sisi. Ke hadisi inu asbabu nuzul, mathalan, al-Imam Tabari haikubali. Ibn Jarir Tabari. Ibn Jarir Tabari baada yakubali, ye Imam al-Qurtubi yakubali. Ye Kurtubi baada hara, ye Zamakhshari pvahe ngwambo dje. Ye Zamakhshari remwona, ye Tafsiri al-Khazin pvahe ngwambo dje. Ye uwo remwona, ye Dhilal al-Qur'an, ya Said Qutb ngeambao dje maoni. Hata takriban zaidi ya tafsiri 40 au 45. Pvanu ze tafsiri izo pia, ho zamba idjoka faida swafi. Na izo kutsufanya aonesa ujuzi, no, no, no. Sha ngotsaho iho pia, uka ila kaulu djoka uyambe, ike ilawana na Mungu swafi, Mungu. Sha tsina mwalimu mani. Ilawana na Mungu, wala tsina mafundi wangu. Nda ila kaudjaba al-ahkam al-qat'iyya wal-ahkam adh-dhanniyya. Yauka, zinu namba wapvambo, ntsi yangu. Sawa pvako unuzisa. Utsoko mwana ntsi yaho mdji waho. Ndo. Maudu ngatuka uruma ndo arongoze mdji fulani. Apvo ngotwaliye masihu. Kadhalika Mungu, Mungu. Mana ya Mungu leo ndziro swafi. Utsoko niposhe tsoba masihu. Hau ya ndrentsi zido undani hata zike mlima. Pvanu mndru dja pvana fasiri tsi nyangu. Pvanu mkiniya mdje pvanu, mdje mwishe tafsiri, nimuhundre ze thawabu hana minashe za umasihu hata idjo ndo potasi. Pourquoi ? Parce que mzandie nimonese no ujuzi wangu, mwamini kweli ka mi mjuzi. Ngapvo wakodjudja zo pepo. Nahnu nufawwidhu amra ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Halafu ye namna yo wahamba iyo, nde namna mimi nakana panga. Ok, tafsiri, tsenu ngami mndru mndru hazi, na djomba Mungu, insha Allah, ka Mungu arifungulio msiri ule ukamiliye, ka Mungu apvendze, basi no diwa ze dua ye mwananyasi ola, basi no ka diwa ze maneno. Ridjomba Mungu, eshelewe, isidjo kamiliya, mana ngodjo kamiliya, insha Allah. Amin. Wadjomba pvanu amba nguro, oh, no tsoyi pvanu. Tsoyi nge pvanu, na pvanu amba nguro, oh, nge mdani msafara. Kandze mwambiye nika, eka objectif ya wenshi Ulaya, apvaha iyo ndo niyo nde ya ho msihiri basi. Baada ho msihiri, ntsuona tsena faida uka Ulaya. Mimi. Ngamdjo décider, tsi mi urongoa baadhwi ya lugha, eka mwendo Kenya, eka mwendo Tanzania, eka mwendo Bushini, eka mwendo, amina mahala mendji na tuto hendo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu arisaidiye. Sho mushkili mwona ba. Mushkili ngarombo Mungu rikam. Halafu tsi ndo pvwa lauza ka, ripange wandru, ripange wandru, wasome, insha Allah taala, hata wadjuwe ka pvanu aya be karina, ilawe aya fulani. Pvamia mambo heli nendo fanya, tsina ufasiriya, mana heli wakauziswarifu ya ngozidjuo. Labda pvandzu wandru wendji wazidjuo. Aha. Hola wa pvanu zidje hunu, hola wa pvanu zidje hunu. Yo tsika ulinda wanazioni tsa wala, wadjo ukantsi, wabalezi, wa ukaye, watru sisi ritowe. Zile. Kawasi ndrongo ndziro, hama wo towe ze ndrongo izo pia, na pvala wandru kwatsi ngo ishiya to sha hata kwatsina dalili yazo. Vraiment? On va tout perdre. Ha. Halafu pvadja wandru tsena wakaona swi, wana makafundi, wana ze hadisi wambao, neze alaka, neze usuli, neze, ha? Ze ndrongo wambao zontsi pia kweli udjisa. Mais, kasina besoin. Oui. Ame undra dibaya. Ame sikinde, ame undra dibaya. Badi umuri mle wa mda tsufa. Apvasi unika nazi. Apvasi unika mandje dja munu. Sha kutsandza utsahe udjuwe, ye mnazi ndrini, ye wandisa ndapvi, ye kambamba ndrini, sha ntsonika basi ndrende djizi. La, pvanu ye mana ni unika awo, eshele maudu, eka wendo tsaha, udjuze mndru, udjonese. Alors, rapidement, au bila izo. Zila pia takriban mutalasika au mutarabita ha lugha nyindrwadji. Zila zisihana, mana ramba hafidhu ala salawati wa salati al-wusta. Ati namba hafidhu ala salawati badala amba hafidhu ala salati al-wusta. Sha ati nde ha mara zila, ka zila zontsi pia ngizo muhimu. He aya kaulunga apvo tsena, edja wonese ila salatul khawf, ika mndru ngwendo nguredjei, ngwendo nguredjei, ngwendo nguredjei. Hadja kausihana tsena, hadja wakautia rabita ya muhtawa al-kalam au fahwa al-kalam, harumwa ilmu al-balagha, hadja kaonesa apvo, e baina ya, badala harumwa ze swala, rezo, reza misafara, reza indrini, hadja harumwa e ndola, yaani hadja harumwa ze twalaka zila. Ne ze twalaka kaudja nizo, hadja zifungu tsena fundo, ya uka ze haki zatru no wandru washe, lazima sisi rizitowe. Eka leo mndru mshe ngo mndrontsi, sha nge ne ze haki ya, yako lazimu yanike. Sha ila détail, yo kantsi sisi rambe. Ya uka pvanu pvanu mdrumshe woyi, ngandzo nga. Ngatsi ngwamba nangaliwa tu. Sha pvo yadjo ka haki. Ndo amba ka, Shafi hamba djao, Abu Hanifa hamba djao, Malik hamba djao. Baada ritsudjisa ze hadisi za Mtrume zilaula zidja, ili mndru asiwe na mahala, wono mndru kufanywa namna nyindji, hadjo amba ka wo kutsina dini. Eki Komori, tsiparo wana Komori, no msomera handa, ni nsodji wata, tsendo swala tansoro wa senzangu. Tsende pvala place fixe, halafu ngaso pvondze pvala mndru kuswali, halafu la wadjabu ya swaliyo, amba hayya ala swala, hayya ala swala. Wala. Rambo wanu wandru tsowe, djo hata wadhini, watsoveni, tsama na ntawe, wanu wahundre daraja inu. Zila ngono tu, si ngasi hula, ngawamba ka, ngawe mnono, ngawamba, ngawe mnunu, na mukasi wa. Et pourquoi ndo ka wandru tsondza ike namna ayo? Yaya, halafu tsamba ka na ntawe, zila aksa tu. Tsobadili ndrongo kwaheni pvahanu, zo ndo kaji. Ha. Sisi harimwa ngazi yeka mi tsidjo amba hanika. Wandru zangu wahangu tsidjo amba hanika. Apvo sisi. Iyo lugha wandru warumiao. Tsiparo kozonesa pvanu, tsamba ila Itsandaya, wiyo, wiyo ntsi ndzima ngiyo na aksa mbili. Itsandaya dju, wamba marashi. Itsandaya ntsini wamba marashe. Ah oui, oui. Enda kentsi obango dozishiya. Aha. Wanu. Sha mpaka mweni. Sha kutsushinda. Izo aksa. Apvo tsina ushinda mimi ni hehula dju na baina mndrentsi nde. Mana heni wanu ngwaone mbapvi yangu enda. O muhimu, tsidjuwa kaye marashe, ne marashi, ya uyo paha sha tsi ya hunwa. Halafu Said, auredjele swala laho. Iyo nde mana ndo wonadje kunele swala laho. Mana izo kaziyaka ulindwa hata wona. Non, non, non. Oye, she hadisi ndjema, halafu sele kazi wadjibiza. Ha? Djeri wasuni. Sha tsi interdiziwa, wadja wandru wanambeka fundi mi. Ni ndjema kweli. Sha tsi nda pvanu mndru. Ne mndru akaunambia ye muslim, maskini. Na ikhlasu, na dini. Sha ketuma tere. Sha tsi ndizo. Abo mtimizele kalima abo ndo, ba sha ndjalidjibu tu ele swala, mana ho lidjibu, ngiandzo mndru uli na mana. Zitsi yona kayire, kana mina utsi le shina nweleze, sha utso latsa djome. Sha, kapvatsi mushkili mhuu, pvanu zinu, ramba ule mwambo kamtsina haja nizo, ngazidjo mkwenseni maudu. La mahalata. Na pvanu si wasaya, siandze kamndru asoma ilimu, yasoma ilimu ikao, ya ntswa pvili, ngudjisoma zingwadji. Tsimwambiyani, kenge mndru asome babu ndo, yapvo adjo djisomese Safinati Swala, ne Safinati Naja, ne Durari el Bahiya, ne adjo djisomese ziyo izo. Pourquoi ? Parce que, hein ? Ah, oui. Halafu izo, mndru zidjuwa, eka ngena swarfa mbapvi, eka ngena nahau mbapvi, eka ngena djau mbapvi, hatsanganya izo. Sha izo ndrabo, kapvatsi mndru adjo shinda asome mndru hunu duniani. Angalia makitabu al-Mughni ya Ibn Qudama. Haina juzu ndzima ngerwawao nkade 890. Zo juzu kume, eba izo nge mndru ngusoma funde funde adjo shinda. Hadjo